Zuqc zuqc yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz gengh haiz longx hnyouv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Ih muonz gorngv yie mbuo daaih mv nzoih mv baac yie mbuo daaih camv laanh nyei, nor bun laai, hnamv daaih laai corc maaih qiex maaih maengc henv nyei lorqc, nor buatc hmien faix deix, sin-sou yaac, sin-sei yaac faix deix, weic zuqc kouv deix mv douc naaiv jaic deix nor mv baac hnangv daaih maaih qiex mbui nyei oc. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo yietc zungv oc, yaac zipv deix mienh muoz yiem naaiv dienx taaih. O, zorqv yie oc, zorqv yie ga'kaeqv yaac fih hnangv nyei, zorqv yie bun taux yaac fuqv fin-saeng, zanc fin-saeng zorqv yie oc, yietc zungv fin-saeng. Baengh orn, baengh orn mienh muoz. Wuov, jaic deix wuov, nyei-soux jaic deix nor ga'kaeqv aqv, zuqc fungx deix lai fungx deix hnaangx liuz aqv. Wuov, yaac fuqv fin-saeng aac, buatc duqv wuov njaih orv wuov oix zuqc bun deix njaih orv daaih tengx deix yie sin aengx henv deix oc. Mbenc jienv nyei, mbenc jienv nyei. Se jiez gorn duqv caux fin-saeng mbuo gorngv deix waac oc, duqv jiu tong deix, duqv buangh deix doic, a'hneiv njien-youh oc lorqc. Fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv ih muonz oc, 10 hlaax 17, 2025, mbuo aengx nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou. Mv baac ih muonz se ga'liemh fin-saeng maaih gong daaih mv duqv bieqc caux mbuo buangh yiem naaiv oc. Mv baac maaih yie mbuo biei dauh oc. Yie mbuo biei dauh caux jienv mienh muoz buangh mienh muoz yiem naaiv liuz, mbuo aengx bieqc daaih juangc jienv zueiz yietv zueiz nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh oc. Liuz laengz jienv nyei yiem ih muonz oc, mbuo aengx bieqc taux yietc douc Ging-Sou gorngv taux E^saa^laa doqc Leiz-Latc Sou. Hnangv nor ih muonz yaac fuqv fin-saeng yaac aengx dorh jienv Ging-Sou nyei waac daaih njaaux mbuo. Hnangv mienh muoz bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, oc, zatv deix chia sẻ oc, zatv deix, ih muonz nor tov wuov, tov deix mbu'ndongx nyei bun yie, tov deix mbu'ndongx nyei, tov deix mba'nziu, tov deix hnyouv qaqv, tov deix biangh. Ih muonz bun deix buo dauh fin-saeng oc, bun laai dauh dauh. Bun laai duqv deix hnyouv qaqv liuz naaiv yaac ga'junc deix yaac maaih qaqv gorngv waac ga'camv deix naaiv. Ndau wuov se buatc laai daaih nzuonx daaih hnyouv njang laav, buatc meih nzuonx daaih hnyouv njang yie mbuo longx hnyouv haic lorqc. Dongh meih mv yiem yie mbuo yaac daux gaux weic meih camv nyei. Yie hnamv daaih mv daan yie mbuo daux gaux yiem naaiv dienx taaih hnangv, maaih mienh yiem naaiv dienx taaih duqv muangx yaac daux gaux weic meih camv nyei lorqc. Yie mbuo lengc jeiv nyei ndau wuov jiex daaih i norm leiz-baaix fai, yie ganh caux zanc fin-saeng i dauh hnangv yie mbuo ndoqc gau lorqc, yie mbuo i dauh hnangv, mv baac se ih hnoi nor se duqv biei laanh, hnangv daaih diex norm leiz-baaix duqv nzuonx daaih duqv biaa laanh bei. Nor se laengz zingh. Mienh muoz mv duqv la'kuqv oc, aengx fih hnangv nyei oc, tengx zatv chia sẻ fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc daaih aengx juangc jienv hoqc jienv Ging-Sou. Longc jiex nyei jauv se mbuo hoqc Ging-Sou orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor yiem naaiv norm qangx oc, bun mbuo buangh deix fin-saeng, gaax fin-saeng maaih deix hnyouv fienx, maaih deix hnyouv jauv-louc daaih orqc, jiu tong deix orqc, hnangv lengc jeiv nyei yaac fuqv fin-saeng nor, duqv caux jienv mingh bieqc m'sieqv dorn wuic, aengx buatc duqv njaih, oix zuqc yie mbuo juov jienv muangx deix gouv oc, yaac fuqv fin-saeng aac. O, nduov, longc hnyouv haic aengx duqv da'nqaang daaih buangh mienh muoz orqc, gengh camv norm leiz-baaix deix aqv, dongh mv duqv buangh liuz naaiv dienx taaih liuz, jiex daaih se weic zuqc meih m'jangc dorn wuic yiem naaiv Portland caux Seattle duqv guai wuic yiem wuov jiex Seattle bung, duqv nduov juangc jienv hoqc guai Ging-Sou longx haic nyei, jangx taux nduov mienh muoz camv nyei orqc, dongh mbuo duqv hoqc dongh jienv nyei houc dauh yiem naaic wuic gorngv taux sienx fim dongh wuov njiec buoz liuz jienv zoux, duqv nduov hoqc hiuv camv gorx. Liuz jiex daaih aengx duqv maaih qangx mingh wuov ndiev m'sieqv dorn wuic orqc, benx America nyei yietc zungv nyei m'sieqv dorn wuic. Ih hnyangx se maaih baeqv ziepc lengh dauh duqv daaih jiex jienv korn liuz aeqv, yaac buatc mienh muoz camv nyei dongh wuov ninh mbuo daaih buangh, gorngv, O, mv gaengh buatc jiex fin-saeng, ih hnoi buatc yiem dienx taaih hnangv, ih hnoi gengh duqv buatc yiem naaiv da'hmien aqv oc. Zien-zien ndau wuov deix California mienh muoz ziex norm jiu-baang zinh ndaangc yie se 20 hnyangx jiex daaih wuov oc, se duqv zinh mingh mangc norm-norm jiu-baang nyei. Daaih nzunc America duqv mingh mangc buangh camv nyei liuz aeqv, yaac hiuv duqv mienh muoz camv nyei, buangh camv nyei mienh muoz, mv baac ih zanc aengx buangh siang nyei mienh bun cing taux gorngv ndau wuov maaih siang-sienx mienh jaa zipv bieqc yiem jiu-baang, bang nyei duqv mv gaengh duqv buangh jiex doic. Haiz a'hneiv haic dongh norm dorngx duqv maaih jiu-baang hiaangx faaux, ziex norm jiu-baang maaih siang-sienx nyei mienh tipv faaux, aengx laengz jeiv nyei deix mienh muoz yaac duqv muangx mbuo dienx taaih orqc, duqv hoqc Tin-Hungh taaih caux jienv mbuo duqv buangh doic nyei. Gengh a'hneiv haic oc mienh muoz, wuov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo mienh nyei jiu-baang orqc, ziex norm dorngx maaih mienh siang-sienx Tin-Hungh liuz aengx ndau wuov lengc jeiv nyei Meigaa deic-bung, lengc jeiv aengx haih duqv buatc siang-sienx nyei mienh jaa tipv faaux yiem norm-norm jiu-baang yiem naaiv Meigaa. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Liuz gorngv taux njaeh se ndau wuov mv gorngv hoc se ndau wuov hungh jaa koi Meigaa mienh ndau wuov duqv hitv kuonx saau lomc buonv njaeh la'haaix, fai yietc hlaax njiec buonv njaeh dorn se yaac duqv nzuonx daaih naaiv yaac ndau wuov duqv maaih qangx mingh saau lomc caux jienv buatc Tin-Hungh nyei buoz-dauh, buatc ndau wuov ziex nyungc ndau wuov nzueic haic nyei liuz, lomc zaangc nyei ga'naaiv aengx buatc laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv duqv dauh njaeh lunx kuv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv bun mienh muoz duqv mangc taux Tin-Hungh nyei fuqv se hnangv nor naaiv, gox mienh ndau wuov mbuo maaih qangx dingh gong daaih hitv kuonx njaaux la'haaix se maaih nungc lorqc njien-youh nyei jauv. Mv baac se jangx jienv oc, ndau wuov mbuo se benx haih njaaux nyei jauv hnangv, mv baac mbuo ziangh zien nyei jauv se fu-sux Tin-Hungh dongh wuov, zuqc yietc liuz, mv zeiz wuov dangh baav yietc liuz taux mbuo guei seix. Se a'hneiv haic duqv buangh mienh muoz oc. Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv ih muonz jangx jienv hoqc Ging-Sou. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv jiu tong, duqv jiu tong deix fienx bun mbuo duqv hiuv deix orqc liuz. Laengz jeiv hnangv jangx fin-saeng gorngv, fin-saeng duqv mingh saau lomc liuz buatc nqaapv fangx buatc zorng orqc, hlang gorx maaih sorng ndortv njiec daaih nzueic gorx orqc, maaih ndiangx cuotv biangh ziex nyungc nyei setv gengh buatc yiem yietc norm guoqv yietc norm guoqv nyei orqc, dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei buo dauh nyei gengh mv fih hnangv orqc. Taux Janx-Zei deic-bung yaac maaih Janx-Zei nyei nzueic, taux Laauh deic yaac maaih Laauh deic nyei nzueic, taux Meiv Guoqv yaac maaih Meiv Guoqv nyei nzueic, taux Taiv-Guoqv yaac maaih Taiv-Guoqv nyei nzueic. Naaiv se Tin-Hungh nyei buo dauh liuz aqv. Yie haiz yietc nyungc fienx ninh gorngv, mienh mv nongx naaic wuov paaix naanx, paaix jaaiv, paaix sin naaic. Ninh gorngv se gorngv duqv deix njaih orv nyanc liuz nor gengh henv nzengc naaic. Ninh gorngv haiz tengx wuov paaix nyei naanx yietc longx siepv. Liuz aengx duqv ninh nyei qaqv aengx nzuonx daaih camv siepv nor, hiuv duqv jien qaqv. Nor yaac bun deix nor kuv oc, dorh jienv deix njaih orv nzuonx daaih deix oc. Se gorngv jatv deix gorngv njaaux deix oc. Fin-saeng da'nqaang Taiv deic haaix zanc fai mbenc jienv? Taux hnamv jienv nor taux wuov si hlaax orqc, nduov da'yietv hlaax fai si hlaax wuov, mba'ndongx nyei dorngx, 15, 16 nyei dorngx gaengh duqv maaiz nduov ceix daaih bih. Mv baac hnamv jienv taux norm ziangh hoc nzuonx, weic zuqc oix zuqc bieqc wuic yiem wuov Meiv Janv, mbuo dengv bieiv wuic wuov, duqv nzuonx ndaangc maaic. Se maaih deix la'nyauv nyei jauv za'gengh nor duqv laengz maa daaih i hlaax nyieqc hnangv, mv baac weic wuov maaih deix la'nyauv nyei jauv taux biauv waaic, taux biauv daaih liuz maaic jienv liuz duqv da'nqaang nzuonx Taiv Guoqv. Se duqv hiuv deix fienx yaac jangx jienv laanh daux gaux weic laanh oc. Orqc, yaac fuqv fin-saeng orqc, hnangv naaic nor. Zanc fin fin-saeng aac, hnangv haaix nor maaih deix hnyungv nyei fienx aengx jiu tong bun yie mbuo hiuv deix oc. Se yie ganh se laengz zingh Ziouv, jiex daaih nqaeqv yietc norm leiz-baaix mi'aqv, mv baac se duqv kaeqv fin-saeng mbuo daaih caux jienv hoqc dienx taaih, mv baac haih nqaeqv yietc norm leiz-baaix, mv baac yie ganh zuqc haih siang nyei nyungc waac. Ndoqc nyei orqc, ndoqc nyei jangx taux ziex dauh. Haih orn duqv hnyouv camv, haih orn duqv hnyouv camv yaac orn duqv jiu-baang doic, bun jiu-baang doic duqv hiuv taux gorngv kuv fienx nyei domh qaqv hnangv haaix nor, yiem mbuo Iu-Mienh, yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, Mbuo lengc jeiv buatc mbuo Iu-Mienh maaih ziex nyungc za'eix daaih wuov zunh kuv fienx. Lengc jeiv se wuov maiv la'kuqv dongh wuov en zingh taux Meiv Guoqv nyei dongh hnyouv gorn, Yesu nyei dongh hnyouv gorn, fungx haengh douh, dengv dienx taaih ziex nyungc daaih weic zunh kuv fienx se yietc nyungc buatc gengh longx haic, tengx duqv jiu-baang, jiu-baang jorm hnyouv, tengx duqv jiu-baang fingx jiex daaih, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, se yietc nyungc daaih dongh naaic. Liuz yaac wuov jangx taux dongh Kaeqv Fin-Saeng div dienx taaih yaac dorh njuov dorh nyorx daaih bun jiu-baang, nyorx hopv liuz mi'aqv, njuov nyanc liuz mi'aqv, mv baac haiz aengx jangx deix mueiz nyei nyungc aqv. Mv baac se gorngv mbuo maaih zinh mbuo mingh maaiz oc, mingh maaiz nyanc daaih yaac mv nangc hnangv, kungx mv nangc hnangv wuov deix nyungc aqv. Haiz wuov deix dienx taaih nyei gauh kuv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng duqv jiu tong deix fienx bun mbuo duqv hiuv taux oc, gengh maaih qangx mbuo duqv maaih qangx buangh doic, lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aengx duqv buangh doic, mbuo benx yietc biauv mienh mbuo haiz maaih orn-lorqc, haiz zuoqc doic oc, hnangv jiex daaih yaac duqv mingh maaih qangx duqv mingh taux wuov Zanc Fin-Saeng nyei biauv, yaac duqv caux jienv njaaux, duqv yiem naaic i ziex hnoi juangc jienv liuz nqa'haav bun doic haiz ndoqc doic nyei oc. Ziouc se jangx taux mbuo duqv maaih qangx buangh doic nyei qangx oc. Naaiv gengh benx yietc nyungc oc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei oc, dongh mbuo maaih juangc dauh tin-dorngh Die liuz benx yietc biauv mienh, mbuo gengh haih laanh hnamv laanh oc. Hnangv naaiv nor, gorqv-kaeqv ni, gorqv-kaeqv hnangv nor, yietc norm leiz-baaix jiex daaih maaih deix hnyouv nyei fienx oc. Koi dangh maiv oc. Ov laah, laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac laengz zingh nor, Zanc Fin-Saeng lorqc gorngv deix nyorx naaic. Fin-Saeng gorngv duqv i norm leiz-baaix mi'aqv loh. Gengh haiz longx hnyouv lorqc, duqv buangh nduov wuov mienh muoz yiem nduov wuov Đắk Nông se jiu-baang nyei mienh muoz nduov gengh hnamv Ziouv, yaac jiu-baang za'gengh hiaangx, yaac caux jienv ziex dauh fin-saeng yiem ndiev Naamh Bung nyei fin-saeng yaac caux jienv daaih houc yaac dienx taaih buangv faah ziepc hnyangx laengz zingh Tin-Hungh nyei wuic. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei en nyei wuic. Naaiv duqv gorngv taux ziex dauh fin-saeng dongh maaih buonc, ziex norm jiu-baang dongh maaih buonc dengv dienx taaih duqv daaih buangv faah ziepc hnyangx. Yaac mv daan naaic aqv, oc, wuov jiu-baang nyei mienh muoz yietc zungv caux jienv ndiev Naamh Bung nyei jiu-baang yietc zungv yaac duqv fongc horc deix wuov zinh nyaanh daaih, daaih jienv nzuonx daaih dengv naaiv dienx taaih nyei gong borqv ndaauv mingh wuov douc. Gengh haiz laengz zingh lorqc fin-saeng, gengh laengz zingh buatc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, se aengx ceix en ceix fuqv bun dienx taaih haih ndaauv jienv mingh wuov douc. Se gengh laengz zingh camv. Laah, nduov wuov, meih gorngv, cingx jangv meih gorngv duqv njiec orv nyanc liuz nor, jaaix gauh longx siepv nor. Mv dauh naaiv, mv dauh nduov wuov Muangx Zou oc, fin-saeng ninh gorngv, faix fim oc, njiec orv nor haih faanv jaaix gauh mun oc nor, ninh gorngv. Njiec orv nor faanv jaaix mun. Zien-zien yie zungv jaaix mun, ih zanc yie zungv nzenc jienv jaaix nyei aqv laah, yie mv baac hnangv meih nor jaaix mun. Yie laaic duqv nyei gorngv nziex nyanc njiec orv haih longx siepv nor, nziex heuc fin-saeng nzuonx siepv deix nyei aqv. Naaiv daaih ninh aengx gorngv nor, njiec orv haih faanv, daaih faanv sieqv dorn naaiv jangc dorn mv faanv lorqc. Benx sieqv dorn nyanc njiec orv mv duqv haih faanv nyei. Bun jangc dorn. Ziex lorqc ninh mbuo mv oix bienv nyanc kuv nyei ga'naaiv, ziex daaih gorngv naaiv nduov yie mv duqv nyanc. Se nyei oc, laengz zingh oc, laengz zingh wuov duqv maaih qangx jiu tong, yaac laengz zingh oc, Kaeqv Fin-Saeng duqv maaih qangx jiu tong liuz aengx juangc jienv, aengx porv mengh deix oc, mbuo yietc zungv duqv juangc jienv zoux gong yiem naaiv dienx taaih. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei gong, gunv mbuo yiem norm guoqv oc, mbuo yietc zungv maaih buonc juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yaac fih hnangv nyei oc, yie ganh oc se laengz zingh Tin-Hungh duqv jiex daaih yietc hlaax lengh lamh i hlaax oc, mv duqv maaih qangx duqv daaih buangh mbuo yiem naaiv dienx taaih se da'yietv oc, yie duqv cuotv mingh taux Janx-Zei Deic-Bung njaaux Ging-Sou yiem naaic i norm leiz-baaix liuz aengx jiex taux Laauv deic oc, hnangv jangx gorngv nor duqv buangh mienh muoz gorx-youz dorh muoz yaac aengx njiec taux ndiev Đắk Nông se jiu-baang oc, mingh buangh Zanc Fin-Saeng mbuo oc, duqv mingh mangc Đắk Nông se nyei jiu-baang doic weic zuqc wuov hnoi duqv gorngv taux gorngv nduoh hnyangx dongh mv duqv taux Đắk Nông se jiu-baang haiz jangx haic oc. Đắk Nông se jiu-baang se mv nzunc njiec mingh duqv maaih qangx njiec mingh taux ndiev Đắk Nông se jiu-baang liuz aengx buangh Zanc Fin-Saeng mbuo, aengx buangh ziex dauh gu'nguaaz-fun oc, hnangv wuov a'mi mbuo oc, a'mi mbuo dongh zinh ndaangc mingh nyei ziangh hoc ninh se faix nyei oc, mv nzunc mingh ninh hlo nzengc nyei oc, aengx maaih maaih fun-dorn oc, aengx maaih fun-dorn guen mbuo oc, zungv hlo nzengc aqv. Aengx buangh ziex dauh oc, fu'jueiv naaiv za'gengh wuov aengx mingh buangh Saan, Zanc Fin fin-saeng nyei dorn. Zinh ndaangc mingh wuov ziouc se benx fu'jueiv nyei doqc sou oc, ziouc se caux jienv tiux nyienz oc, caux jienv nyienz dienx toic. Mv zuqc mingh taux oc, duqv dorng jaa nyei aqv, benx houh saeng aqv, mv zeiz benx houh saeng aqv, benx maeqc jaa nyei mienh nyei aqv oc. Hnangv nor se gengh longx hnyouv haic oc, duqv njiec mingh, duqv buangh Zanc Fin fin-saeng mbuo hmuangv doic, duqv buangh jiu-baang doic, yaac duqv maaih siangx caux jienv oc mingh nzaaux deix, gengh haiz maaih njien-youh orn-lorqc liuz aengx duqv jiex taux lauh deix, aengx nzuonx taux biauv daaih oc, jaaiv mun aengx paaix jaaiv. Hnangv nor se duqv 15 hnoi, 16 hnoi nyei dorngx, 17 hnoi nyei dorngx oc, dongh paaix liuz jaaiv se laengz zingh Tin-Hungh, dongh dauh dauh, dongh maaih buonc duqv jangx taux yaac daux gaux weic oc. Hnangv nor laengz zingh haic oc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun a'hneiv haih aengx duqv nzuonx daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnangv nor nor yiem norm ziangh hoc oc, mbuo longc naaiv norm ziangh hoc oc daux gaux weic deix dien mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Zanc Fin fin-saeng, Zanc Fin fin-saeng aac, ih muonz tov fin-saeng daux gaux weic naaiv deix hoc dauh maah. Zanc fin-saeng gorngv taux maaih fin-saeng nyei fun oc, Wuonh Guen, zeiz fai Wuonh Guen, laengz caux jienv Wuonh Fienx, Wuonh Fienx oc, Wuonh Fienx, fun se Wuonh Fienx oc, liuz nyaam nyei nauz se Wuonh Guen oc, Wuonh Gueix oc, nyaam nyei nauz Wuonh Gueix oc. Aengx caux jienv Naaic Mengh, Naaic Mengh se haaix dauh nor fin-saeng? Naaic Mengh, nyei nyaam nyei nziex oc. O, hnangv nor se nyaam nyei nziex, nyei nyaam yaac fih hnangv, nyei nyaam yaac fih hnangv nyei buoz-juangv, ninh nyei nziex yaac buoz-juangv, ninh nyei nauz buoz-juangv, buo muoz buoz-juangv nzengc. O, hnangv nor nor dangh mbuo jangx taux yaac daux gaux weic oc. Liuz aengx jaa norm hoc dauh oc, Zanc Fin fin-saeng aengx daux gaux weic dauh youz oc, heuc Loz Dorn nor oc, ninh yiem naaiv Mungv Naan liuz ninh mv longx daaih bieqc ndie-sai biauv bueix jienv yiem jienv horngh ICU. ICU se dongh benx baengc hniev nyei qongx oc, se ninh tauv qiex nyei jauv, mv dongh nyungc hnangv nor nor bieqc bueix ndie-sai biauv duqv buo biei muonz yaac hnangv nor nor tov daux gaux weic naaiv dauh caux jienv oc heuc Loz Dorn oc. Hnangv naaic nor nor juix naaiv norm ziangh hoc oc bun Zanc Fin fin-saeng tengx jienv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Ga'naaiv kaeqv buatc haaix dauh mienh muoz ninh mbuo aengx duqv jiu tong deix fienx bieqc siang nyei fai? Laaih nor wuov, maaih camv daaih fiev daaih nyei doqc jienv nyei doqc mv jienv nzengc. Liuz nor tov fin-saeng aengx tipv dauh nor wuov, mv tipv dauh, mv dauh naaiv heuc M'Yietv oc, ninh duqv 18 hnyangx, ninh benx sieqv nor, ninh zuqc nor wuov, gorngv zuqc Janx zoux mienv bieqc ninh nyei sin fai bieqc ninh nyei maengc, bieqc ninh hnyouv nor, ninh mv nangc nzaang fai m'zing njaanh nzengc nor, gorngv ninh nor, gorngv la'guaih haiz hiuv ga'naaiv waac yiem ninh m'normh nor, buatc ninh kouv nyei jiex daaih naaiv leiz-baaix nor, mv baac ih zanc se yiem jienv ndie-sai biauv nyei, mv baac haih gorngv longx deix nor. Nor se tengx jienv daux gaux weic, daux gaux weic mv dauh heuc M'Yietv nor oc, youz jiex Bắc Ninh nyei mienh muoz. Nor fungx faang daaih mangc nor baac gamh nziex nyei oc. Nor fungx faang daaih mangc nor gamh nziex nyei. Yaac duqv fin-saeng daux gaux weic deix, nyei jaaix yaac mun deix, nyei jaaix yaac mun deix. Hnangv laai nor lorqc, mun deix. Wuov mun wuov longx mienh mv nzunc nyei, aengx deix gaax aengx mun nzunc liuz nor, gaengh longx jiex. Nor tov daux gaux weic zuqc dieh nor leiz-baaix naaiv, i nor leiz-baaix borqv jienv naaiv yie maaih gong, caangh laangh gong yie ndiev sienx lorh, maaih norm yie naaiv zingh maaiz lorqc nor, nduov wuov Meiv Guoqv nyei Janx daaih, yiem America daaih nyei Meiv Guoqv nyei daaih, aengx caux nduov wuov Australia nyei daaih. Nor daaih buangh yie caux yie zoux gong yie naaiv yietc norm leiz-baaix dorngx nor, nyei jaaix yaac mun nor yie haiz kouv deix, weic zuqc zuqc jiex mingh jiex daaih nyei. Liuz nor tov fin-saeng daux gaux weic liuz nor laangz ndaangc jiex naaic nor, jiex liuz naaic nor aengx maaih yietc norm nduov wuov wuic yiem ndiev sienx lorh, yie mbuo nyei dienx taaih nyei, FEBC nyei dienx taaih nyei gorn naaiv maaih 50 norm guoqv, yietc zungv daaih gapv zunv yiem ndiev sienx lorh oc nor, kuaix norm wuic. Liuz nor haiz mingh zuqc mingh caux nduov kuaix norm wuic, biaa hnoi nyei dorngx ndaauv deix nyei, yaac jaaix mun haiz kouv nyei mv baac zuqc mingh nyei. Tov fin-saeng tengx daux gaux. Nor mbuo juix norm ziangh hoc bun Zanc Fin fin-saeng oc, daux gaux weic naaiv deix hoc dauh oc. Mbuo yietc zungv mbuo juangc jienv nor mbuo lim zingh mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz maaih lengc jeiv nyei qangx biu-waengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ziouv aac, yie mbuo gorngv waac jiu tong doic jiex daaih taux naaiv liuz norm ziangh hoc yie mbuo dongh hnyouv horqc fim dongh eix yie mbuo jouh mbuo nyei lungh zaangc Die, Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv weic tengx yie mbuo. Da'yietv longc jienv jiex se tov Ziouv korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo zuiz-mienh zoux mv horpc zuiz zuiz Ziouv, tov Ziouv guangc nqoi zuiz bun yie mbuo, bun yie mbuo nyei hnyouv maaih cing-nzengc njang-laangc, bun yie mbuo ziepc zuoqv hnyouv weic dongh hnyouv juangc jienv daux gaux jouh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo. Ziouv aac, norm hoc naaiv mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx taux dongh ih zanc mbuo yiem dongh wuov qiemx zuqc nyei jauv se qiemx zuqc Ziouv tengx baengc mienh. Ziouv aac, lengc jeiv tov Ziouv tengx dongh ih zanc yie biauv nyuoz, yie ganh nyei nyaam mengh caux nyaam nyei nziex naaic mengh caux jienv wuonh gueix caux jienv wuonh fienx yietc zungv dongh deix ninh mbuo butv baengc, ninh mbuo butv juangv sin jorm. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv nor, ninh mbuo maaih deix yiem biauv, maaih deix yiem ndie-sai. Ziouv ganh tengx jienv nor bun ninh mbuo nyanc ndie yaac haih nyanc duqv horpc, haih tengx ninh mbuo sin zaangc nyei baengc butv juangv nyei baengc haih longx henv daaih. Ziouv ganh tengx jienv nor bun ninh mbuo sin zaangc henv maaih qaqv, buangv deix baengc, bun deix baengc haih jiex siepv, bun ninh mbuo sin zaangc maaih kuh yiem wangc siangx. Ziouv aac, mbuo aengx oix juangc jienv daux gaux weic dongh yietc dauh dongh hiuv duqv wuov ninh nyei mbuox heuc Loz Dorn. Zanc ninh yiem jienv ndie-sai biauv, dongh ih zanc dongh yiem beiv nyei ndie-sai biauv, butv nyei haaix nyungc baengc. Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv nyei, dongh maanc sic Ziouv Tin-Hungh maiv nyungc Ziouv mv hiuv. Zanc ninh benx nyei baengc bun ndie-sai haih da'maaih cong-mengh maaih zeix zaah duqv cuotv ninh nyei baengc, baav ndie ninh fai bun ndie ninh nyanc, tengx ninh nyei sin zaangc longx daaih bun ninh maaih qaqv. Ziouv aac, ih zanc zorqv ninh fungx bun Ziouv, tov Ziouv tengx ninh zorc ninh nyei baengc oc. Ziouv yaac tengx jienv nor dongh ih zanc yiem dongh wuov, yiem maengx tong meih soux jiu-baang, dongh wuov saeng-biaa ih zanc ninh yaac gorngv taux dongh ninh maaih dauh fun youz jiex heuc Yietv. Ih zanc dongh ninh daaih Bắc Ninh zoux gong daaih weic ninh mbuo hnangv gorngv maaih mienv bieqc sin zoux bun daaih mv nzang. Zaangc hiuv duqv dongh wuov nqorngv-famv nyei baengc fai sin zaangc nyei baengc fai za'gengh maaih mienv. Se gorngv maaih mienv nor, dengv Ziouv Yesu Giduc nyei domh qaqv hatc maaz tengx hatc cuotv yaac zunc cuotv, hieh guaiv mienv cuotv ninh nyei sin, tengx ninh sin zaangc longx daaih, bun ninh nzang daaih, bun ninh kuh yiem. Se gorngv ninh benx baengc, ninh yiem ndie-sai nyei biauv, ninh nyanc ndie yaac haih tengx duqv ninh sin zaangc nyei baengc, bun ninh baengc longx daaih, bun ninh maaih baengh orn. Ziouv aac, Ziouv aac, mbuo aengx lengc jeiv deix muoz oix qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx taux Ziouv nyei kuv bou, Kaeqv Fin-Saeng. Zanc ninh yaac weic zoux dienx taaih nyei gong, weic dienx taaih nyei gong camv nyei, zanc gong-bou hniev nyei weic ziex nyungc daaih jiex mingh jiex daaih mv hingh, zanc yaac zoux gong zueiz camv. Ninh jaaiv mun, Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor zorc longx bun Kaeqv Fin-Saeng nyei jaaiv, bun ninh nyei jaaiv longx henv daaih bun ninh maaih qaqv. Ziouv yaac tengx jienv nor Lai Fin-Saeng, zanc ninh paaix jaaiv daaih, liuz Ziouv tengx jienv nor bun ninh sin zaangc, bun ninh mbungv henv siemv, bun ninh jaan henv siemv, tengx ninh sin zaangc longx dangx gorn daaih maaih qaqv bun mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh mingh wuov douc. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv nor dongh bun Kaeqv Fin-Saeng liuc leiz daaih gong-bou diev nyungc, Ziouv ganh tipv qaqv yaac tipv sin zaangc wangc siangx, maaih baengh orn zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, norm qangx naaiv mbuo oix juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bun Singx Lingh dorh yaac fuqv fin-saeng die dongh njaaux Ging-Sou bun ih zanc mbuo yiem naaiv dienx taaih. Ziouv tengx jienv nor bun yie mbuo yietc zungv bun yie mbuo muangx duqv haiz, mv maaih nyungc jauv daaih nqaeqv zuqc yie mbuo, yie mbuo muangx mv haiz. Ziouv aac, bun yie mbuo haih duqv Ziouv nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv weic tengx yie mbuo, bun yie mbuo duqv gan longx Ziouv Tin-Hungh camv faaux, bun yie mbuo mbenc jienv mbuo nyei maengc yietc hnoi yietc hnoi nitv jienv Ziouv fatv jienv mingh. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dongh norm hoc mbuo fungx ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo oc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh daaih fin-saeng oc, duqv longc naaiv norm qangx daux gaux weic mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Fih hnangv nyei laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh mbuo duqv bieqc daaih, mv gunv yiem ih muonz fai yiem naaiv norm ziangh hoc oc, duqv fiev zaangc bieqc jiu tong taux yie mbuo fai nqa'haav aengx da'nqaang daaih mangc. Tov ninh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Mienh muoz, mbenc ziangx fai mbenc ziangx nor mbuo juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc, dorh mbuo daaih mangc ih muonz nyei Ging-Sou njaaux haaix nyungc mbuoqc oc. Laaix ndaangc fin-saeng cuotv nor se laengz zingh lov mienh mbuo nzaangc daaih camv nyei, se laengz zingh camv oc. Dangh yie mbuo maaih ziex dauh nyei orn hnyouv lorqc, liuz nor aengx naaic taux ziex nyungc nyei nor, dangh yie mbuo nqa'haav maaih maanc doqc, dangh ndongc wuov fin-saeng gorngv liuz Ging-Sou naaiv maanc doqc mbuo nyei waac oc. Maaih ziex dauh za'gengh fiev daaih orn hnyouv longx haic, laengz zingh camv. Bun norm ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng. Orv, wuov longc hnyouv haic duqv maaih qangx aengx porv mengh Ging-Sou oc. Dongh ih hnoi mbuo oix hoqc nyei jauv se gorngv taux yietc kang longc jienv haic nyei yiem wuov I^saa^laa^en Mienh nyei loz-hnoi nyei cuotv daaih nyei jauv se benx E^saa^laa dorh nduov baeqc fingx doqc Ging-Sou, doqc Tin-Hungh nyei leiz-latc, benx yietc kang dongh wuov benx orn-lorqc fingx jiex daaih nyei jauv bun taux I^saa^laa^en Mienh. Nor, ndau wuov oix tov jaa-ndaangc oix bieqc naaiv nor oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc se oix tov da'nqaang, dauh mbuo da'nqaang faan deix orqc. I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo duqv mingh taux Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac nyei dorngx Kaa^naa^an, se dongh I^saa^laa^en Deic-Bung dongh ih zanc naaiv aqv. Liuz ninh mbuo duqv liepc ninh mbuo deic-bung, liuz ninh mbuo duqv maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei nduov hungh, dorh jienv ninh mbuo, goux mangc ninh mbuo. Liuz mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo mv buangv hnyouv ninh mbuo longc baamh mienh nyei hungh. Tin-Hungh yaac nduov bun ninh mbuo maaih qangx duqv maaih baamh mienh nyei hungh. Ninh mbuo maaih jienv deic-bung yaac maaih nduov Saa^un Hungh, liuz nqa'haav aengx maaih Ndaawitv Hungh. Ninh mbuo gengh hiaangx faaux camv. Liuz ninh mbuo aengx maaih nduov Saa^lo^morn Hungh ceix ziangx nduov Ye^lu^saa^lem Zingh, gengh maaih njang-laangc haic, hlo haic, ceix ziangx singx dinc. Mv baac nqa'haav weic zuqc nduov ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac orqc, Saa^lo^morn ganh yaac nduov hnamv baamh gen daaih nduov za'naaic aengx la'kuqv Tin-Hungh, za'naaic bun fu'jueiv la'haaix, fun-faqv la'haaix nduov leih go Tin-Hungh daaih nduov bun deic-bung zoux ziqc zuiz Tin-Hungh. Tin-Hungh bun Mbaa^mbi^lon nduov deic-bung daaih mborqv ninh mbuo, mborqv waaic ninh mbuo daaih, dorh ninh mbuo mingh zoux nouh yiem ganh norm deic-bung. Mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh aengx korv-lienh ninh mbuo orqc. Deix jienv Tin-Hungh gorngv laengz nyei ngaengc waac gorngv Tin-Hungh oix nduov aengx dorh ninh mbuo nzuonx, dorh ninh mbuo nzuonx. Liuz buangv 70 hnyangx liuz Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo nzuonx. Liuz ninh mbuo gengh duqv ei jienv nduov Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz, nduov ninh mbuo yiem jienv kouv nyei dorngx, yiem jienv ganh norm guoqv, zoux ganh norm guoqv nyei nouh nyei dorngx, ninh mbuo duqv daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac gengh dau ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun nduov Mbaa^mbi^lon nyei lungh ndiev jiex liuz, nduov aengx maaih Baasie Hungh faaux daaih gunv lungh ndiev nyei ziangh hoc, Baasie Hungh mborqv hingh wuov Mbaa^mbi^lon mingh aengx faaux daaih gunv lungh ndiev nyei ziangh hoc, Tin-Hungh duqv nqoi eix bun nduov Sailatv Hungh, Baasie nyei hungh, nqoi nzuih bun I^saa^laa^en Mienh duqv nzuonx daaih ceix ninh mbuo nyei deic-bung. Daauh baan nzuonx se nduov, ninh mbuo se nzuonx buo baan oc. Daauh baan se nduov benx Se^lu^mbaa^mbel dorh ninh mbuo nzuonx. Se nduov mbuo duqv mangc yiem Ging-Sou E^saa^laa da'3 zaang, da'2 zaang, da'3 zaang, se gorngv taux Tin-Hungh duqv bun nduov Sailatv Hungh, Baasie nyei hungh, nqoi nzuih bun Se^lu^mbaa^mbel dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih ceix ninh mbuo nyei singx dinc, ceix ninh mbuo nyei ziec-dorngh, aengx ceix zingh laatc, ceix zingh oc, mv zeiz ceix laatc, ceix zingh ganh hnangv. Liuz yiem ceix jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac maaih ging-borqc nyei jauv, maaih nduov coqv huv nyei jauv, maaih ga'nyiec daaih ging-borqc ninh mbuo. Gu'nyuoz ganh nyei mienh yaac mv maaih sienx fim, maaih la'ngopv la'haaix nyei jauv, gamh nziex nyei jauv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun taux nduov ninh mbuo duqv gengh caux juangc jienv zoux taux nduov singx dinc caux zingh ziangx, dongh ninh mbuo zuqc nduov kouv nyei ziangh hoc, zuqc tuix bouc, zuqc nduov ging-borqc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh aengx bun da'nyeic baan nduov mienh nzuonx daaih. Da'nyeic baan naaiv dauh se E^saa^laa oc. E^saa^laa benx nduov hnamv haic Tin-Hungh, benx sai mienh, yaac benx nduov hnamv haic Tin-Hungh nyei douz-leiz, hnamv haic Tin-Hungh nyei leiz, doqc Ging-Sou, mbuo duqv buatc taux yiem E^saa^laa da'7 zaang da'10 yiemc gorngv taux gorngv E^saa^laa naaic benx dongh wuov longc hnyouv haic hoqc Ging-Sou, zaah Ging-Sou liuz aeqv, ndau wuov aengx maiv daan mbuo naaic hnangv, ninh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux liuz aeqv, ninh njaaux ganh dauh hiuv Ging-Sou. E^saa^laa se benx dongh naaic nyungc mienh, ninh ganh doqc Ging-Sou toux liuz aeqv, jiex daaih ninh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux liuz aeqv, ninh ziouc aengx ndau wuov njaaux Ging-Sou bun mienh. Zuqc hnoi Tin-Hungh bun E^saa^laa duqv nzuonx mingh orn hnyouv, fingx baeqc fingx nyei hnyouv, dongh wuov ninh mbuo ndortv hnyouv, ninh mbuo namx hnyouv njiec buangh ging-borqc, mv haih ceix zingh mingh wuov douc, E^saa^laa duqv fingx ninh mbuo jiez sin daaih aengx bun ninh mbuo aengx maaih qaqv, aengx ndau wuov ceix singx dinc, ceix ndau wuov zingh, Ye^lu^saa^lem Zingh taux ziangx. Liuz mbuo aengx buatc taux gorngv ndau wuov ceix zingh ziangx mi'aqv, mv baac aengx maaih laatc, zingh laatc mv gaengh duqv ceix. Se zingh laatc corc tong nyei, corc huv nyei. Ndau wuov Tin-Hungh aengx bun da'faam baan se Ne^haa^mi, ndau wuov duqv dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nzuonx mingh ceix zingh laatc. Hnangv naaic mbuo duqv buatc taux gorngv ninh mbuo duqv ceix zingh laatc ziangx mi'aqv. Liuz doix jienv ih hnoi naaiv se ninh mbuo duqv ceix zingh laatc ziangx liuz, ninh mbuo duqv jangx taux gorngv zingh laatc yietc zungv duqv ceix ziangx mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv yaac duqv, ndau wuov jorm hnyouv faaux daaih, duqv zipv orn hnyouv faaux daaih nor, ninh mbuo ziouc ndau wuov oix muangx, oix fingx ninh mbuo nyei hnyouv daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Leiz-Latc Sou, jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo duqv buatc taux gorngv ndau wuov ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se gorngv taux naaic nyungc. Mbuo da'nqaang da'mangc taux naaiv se benx E^saa^laa, Tin-Hungh nyei sai mienh, ndau wuov benx ninh mbuo nyei sai mienh, yaac benx ninh mbuo saeng-biuv, doqc Ging-Sou nyei saeng-biuv. Liuz aqv, ninh benx ndau wuov hiuv toux taux Ging-Sou, ninh yaac ndau wuov ei jienv Ging-Sou nyei leiz-latc zoux. Liuz aqv, ninh yaac ndau wuov yangh ninh nyei ziangh maengc doix Ging-Sou. Hnangv naaic ninh benx yietc dauh duqv puix haic doqc Ging-Sou nyei mienh, bun mienh camv duqv muangx. Mbuo da'mangc taux naaiv benx Ne^haa^mi da'8 zaang oc. Ne^haa^mi da'8 zaang da'1 yiemc hnangv nor gorngv, zuangx baeqc fingx daaih gapv zunv hnangv benx yietc laanh mienh nor, gengh dongh hnyouv haic nyungc. Eix leiz se dongh hnyouv haic, maaih hnyouv juangc diuc hnyouv, maaih hnyouv oix muangx Tin-Hungh nyei doz, oix muangx Ging-Sou. Ninh mbuo yiem jienv wuov Tin-Hungh nyei nza'hmien taaih Tin-Hungh, oix fingx ninh mbuo nyei hnyouv daaih lomh nzoih ndau wuov jangx taux Tin-Hungh bun nyei Leiz-Latc Sou, jangx taux Tin-Hungh laengz nyei waac dongh Tin-Hungh oix ceix fuqv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh, liuz jangx taux Tin-Hungh za'gengh duqv dorh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih taux ninh mbuo duqv ganh benx deic-bung, yaac duqv ceix deic-bung faaux, jangx taux loz-hnoi ninh mbuo ong-taaix nyei ziangh hoc gengh buatc Tin-Hungh nyei en camv haic nor, ninh mbuo gengh norm ziangh hoc duqv zingh mbaang mingh aengx da'nqaang la'ceix ziangx zingh nor, ninh mbuo gengh dongh diuc hnyouv haic oix lomh nzoih hnamv Tin-Hungh, lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz, dorh ninh mbuo nzuonx daaih ceix ziangx zingh laatc, ninh mbuo ziouc dongh hnyouv haic, hnangv benx yietc dauh mienh nor. Ziex ndau wuov waanc mienh mv baac gapv zunv daaih hnangv yietc dauh mienh nor. Ninh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem wuom-gaengh ndaangc nyei ciangv, ninh mbuo heuc E^saa^laa sou-biuv dorh dongh Tin-Hungh longc Mose jiu bun I^saa^laa^en Mienh nyei Leiz-Latc Sou daaih. Naaiv se baeqc fingx ganh ciouv oix muangx oc. Baeqc fingx ganh ndau wuov duqv fingx jiez daaih yiem ninh mbuo hnyouv gu'nyuoz oix faan taux Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac bun taux ninh mbuo, Tin-Hungh bun daaih nyei cing-nzengc leiz bun ninh mbuo, ninh mbuo oix muangx naaic aengx oix faan yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Cingx daaih heuc naaiv E^saa^laa dorh naaic sou daaih doqc bun ninh mbuo muangx. Ndau wuov da'nyeic yiemc gorngv, taux cietv hlaax saeng-yietv wuov hnoi, E^saa^laa sai mienh ziouc dorh Leiz-Latc Sou daaih yiem gapv zunv nyei zuangx mienh nyei nza'hmien, maaih m'jangc m'sieqv caux yietc zungv haih muangx duqv bieqc hnyouv nyei baeqc fingx. Ninh huin mingh wuom-gaengh nyei ciangv wuov bung, dorng jienv m'jangc m'sieqv caux yietc zungv haih muangx duqv mengh baeqc nyei mienh, doqc Leiz-Latc Sou yiem lungh ndorm nziouv doqc taux lungh aanx. Zuangx mienh baeng normh muangx longx. Taux E^saa^laa souv jiez sin daaih yiem jienv ninh mbuo hlang nyei dorngx, ziouc doqc Ging-Sou, doqc Leiz-Latc Sou, hungx jienv ninh mbuo bung doqc Leiz-Latc Sou. Ging-Sou gorngv taux gorngv doqc Leiz-Latc Sou yiem lungh ndorm nziouv doqc taux lungh aanx, zuangx mienh baeng normh muangx longx. Naaiv se bun taux gorngv, bun cing taux gorngv ninh mbuo gengh ngorc haic muangx Ging-Sou. Ninh mbuo gengh haiz ninh mbuo longc hnyouv nyei muangx. Mv maaih haaix dauh oix m'njormh, mv maaih dauh oix ninh mbuo haiz ndaauv. Naaiv se benx hnamv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic, yie jangx taux ih jaax hnoi mbuo muangx zunh doz, mbuo gorngv, O, zunh doz zuqc 30 naaic ti hnangv, gauh camv naaic, mv duqv aqv. Mbuo mv hnamv Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo gengh haiz mbuo diev maiv duqv. Mv baac dongh wuov mbuo jangx taux Tin-Hungh en zingh nyei ziangh hoc, gengh hnamv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, gengh yiem hnyouv ngorc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo haih hnangv ninh mbuo nor, doqc yiem lungh ndorm nziouv doqc taux lungh aanx, nongc baeng normh muangx. Yie jangx taux wuov zanc yie mingh Việt Nam, daauh dangh daauh nzunc doqc Ging-Sou. Yie mbuo hoqc yiem lungh ndorm 8 norm hoqc mingh taux lungh muonz, ndau wuov, 8 norm, liuz aeqv, mv dingh dangh nyei hnangv nor njaaux Ging-Sou liuz aeqv, mbuo buatc taux gorngv yietv dingh nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac mv bun ziangh hoc ndortv daaih aengx huing jienv mbuo aengx naaic Ging-Sou la'haaix, zungv mv duqv hitv kuonx. Hnangv nor naaic ndau wuov, benx mbuo hnamv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo buatc hnangv nor maaih lamh longc yaac ziqc zinh. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc taux gorngv mbuo mienh gengh buatc ganh nyungc longc jienv, mbuo buatc ndau wuov gaanv jienv nzuonx mingh zoux ganh nyungc, gaanv jienv nzuonx mingh ndau wuov mangc TV la'haaix, gaanv jienv nanv mbuo nyei ndau wuov điện thoại daaih patv la'haaix, zungv yiem jienv wuov muangx zunh doz mbuo zungv buatc taux ninh mbuo ndungx ndoqv wuov, patv ninh mbuo nyei điện thoại la'haaix. Naaiv benx ndau wuov ganh nyungc haic oc. Ndau wuov mv hnamv Tin-Hungh ziangh hoc, mv duqv yiem hnyouv fingv jiez daaih ziangh hoc naaic mbuo buatc mienh mv bun mv taaih Ging-Sou. Mv baac mbuo buatc wuov norm ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh naaic mbuo gengh taaih Ging-Sou, gengh doqc Ging-Sou, Leiz-Latc Sou, muangx Leiz-Latc Sou mv gaux, yiem lungh ndorm muangx taux lungh aanx. Liuz aeqv, ninh mbuo baeng normh muangx longx Ging-Sou gorngv taux. Jiex daaih oc, ninh mbuo yaac maaih zoux bieiv nyei mienh lomh nzoih gapv zunv tengx jienv. Zoux bieiv nyei mienh lomh nzoih gapv zunv daaih tengx jienv. E^saa^laa sou-biuv souv jienv mienh weic naaiv kang sic zoux daaih nyei ndiangx-pangh. Ninh mbuo mv kang jauv naaiv ninh mbuo mbenc dorngx longx nyei, zoux ziangx ndiangx-pangh. Ih zanc Janx-Taiv deic-bung hnangv bangc ธรรมาสน์ fai ndau wuov Aa^me^li^gaa gorngv pulpit fai ndau wuov mbuo souv jienv zunh doz nyei dorngx wuov, ih zanc wuov se maaih ndiangx-pangh yiem bun fin-saeng fai mingh yiem hlang nyei dorngx. Naaiv benx hnangv nor oc. Yiem ninh nyei mbiaauc maengx maaih Matc^ti^ti^yaa, Semaa, Aa^naa^yaa, U^li^yaa, Hin^ki^yaa caux Maa^aa^se^aa. Ninh nyei zaaic maengx maaih Mbe^naa^yaa, Mi^saa^en, Mal^ki^yaa, Haa^sum, Hatc^mbatc^ndaa^naa, Se^kaa^li^yaa. Maaih mv deix mienh ninh mbuo ziouc ndau wuov yiem jienv i bung dengv jienv E^saa^laa, benx ndau wuov dongh diuc hnyouv nyei dengv jienv, ndau wuov juangc jienv muangx. Mv gunv hlo faix, lomh nzoih taaih Tin-Hungh, lomh nzoih ngorc muangx Tin-Hungh nyei douz-leiz, lomh nzoih ndau wuov fingx jiex yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz weic jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo buatc taux gorngv ndau wuov da'hmz yiemc, E^saa^laa ziouc koi sou zuangx mienh mangc. Dauh zuiz oc. Bun haaix. E^saa^laa ziouc koi sou. Zuangx mienh mangc duqv buatc ninh, weic zuqc ninh yiem gauh hlang. Koi sou wuov zanc, zuangx mienh souv jiez sin daaih. E^saa^laa ceng Ziouv, hlo haic nyei Tin-Hungh. Zuangx mienh ziouc cau buoz dau, Aamen, aamen, aengx gueic njiec hmien puoqv taux ndau baaix Ziouv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv maiv daan doqc Ging-Sou hnangv, ninh mbuo yaac buoqc zaangc caux jienv, mbuo buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh. E^saa^laa dorh jienv ninh mbuo ceng, doqc jienv Ging-Sou mingh, ceng jienv Tin-Hungh mingh, benx ndau wuov zien haic nyei buoqc zaangc, yiem hnyouv cuotv daaih nyei buoqc zaangc, yiem jienv yietc norm qangx dongh wuov gengh maaih eix leiz haic, buatc taux Tin-Hungh nyei en-zingh, Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac, dongh laengz ngaengc waac gorngv ninh mbuo dorngc zuiz. Se gorngv ninh mbuo lorz Tin-Hungh, aengx da'nqaang lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh zungv oix guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx dorh ninh mbuo nzuonx. Liuz aeqv, ih zanc ninh mbuo gengh duqv buatc jienv aqv, Tin-Hungh duqv guangc ninh mbuo zuiz, dorh ninh mbuo yiem zoux nouh nyei deic-bung nzuonx daaih, liuz aengx duqv ceix fuqv bun ninh mbuo maaih jiem maaih nyaanh, dorh jienv nzuonx daaih, ceix zingh, ceix zingh, ceix singx dinc, ceix leiz-baaix dorngh daaih maaih njang-laangc haic nyei hnangv loz nor, ninh mbuo ziouc baaix ceng Tin-Hungh. Liuz aeqv, haiz Ging-Sou nyei waac, dongh wuov Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, Tin-Hungh oix bun wuov fuqv yiem wuov ndaangc maengx ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo muangx Tin-Hungh, aengx da'nqaang daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh oix bun ziangh maengc ninh mbuo. Ninh mbuo gengh duqv buatc hnangv nor liuz, ninh mbuo gengh ceng Tin-Hungh, benx wuov zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei ceng Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh mbuo za'maatc mueiz haic nyei, Aamen, aamen. Dau E^saa^laa dongh wuov dorh jienv ninh mbuo ceng Tin-Hungh wuov. Maiv daan mbuo naaic hnangv, mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo aengx gueic njiec hmien puoqv taux ndau baaix Ziouv. Naaiv aqv benx ndau wuov zien buoqc zaangc nyei eix leiz. Buoqc zaangc nyei eix leiz se maaih eix leiz gorngv da'yietv mbuo taaih gorngv Tin-Hungh naaic mbuo ndau wuov zieqv duqv Tin-Hungh jaaix jiex hlo jiex yiem mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, jiex daaih aeqv, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en-zingh dongh wuov hnamv haic mbuo, guangc mbuo nyei zuiz, ceix en nzie jienv mbuo. Liuz da'faam daaih maaih eix leiz gorngv mbuo taaih ninh taux mbuo, buatc ninh maiv gaamv cau hmien mangc ninh, gamh nziex ninh, liuz puoqv njiec taux ndau baaix ninh. Naaiv aqv se benx zien buoqc zaangc oc. Mbuo gengh maaih zien buoqc zaangc nyei yiem hnyouv cuotv daaih oc. Mv zeiz nduov zoux tong leiz hnangv, gengh nduov bun Singx Lingh caux zien leiz dorh ninh mbuo buoqc zaangc, se dongh nyungc buoqc zaangc naaiv oc. Zungv dongh diuc hnyouv nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien baaix ceng Tin-Hungh. Jiex daaih, Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo yaac porv mengh tengx zuangx mienh bieqc hnyouv Ging-Sou caux jienv. Zuangx mienh corc yiem wuov norm dorngx, Lewi Mienh, Ye^su^aa, Mbaa^ni, Se^le^mbi^yaa, Yaa^min, Ekupv, Sapv^mbe^tai, Ho^ni^yaa, Maa^aa^se^aa, Ke^li^taa, Aa^saa^li^yaa, Yo^se^mbatc, Haa^nan, caux Mbe^li^yaa porv mengh leiz-latc. Ninh mbuo doqc Tin-Hungh nyei leiz-latc sou benx yietc douc yietc douc nyei, yaac porv mengh daaih tengx zuangx mienh bieqc hnyouv. Mienh muoz-doic, nduov, maiv daan doqc, maiv daan baaix ceng Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo yaac longc ziangh hoc hoqc caux jienv oc. Maaih mv deix nduov mienh muoz tengx jienv ninh mbuo porv mengh dongh ninh mbuo oix hiuv nyei jauv, gengh oix bieqc hnyouv, oix mengh baeqc, oix hiuv nor, nduov maaih mienh porv mengh bun ninh mbuo, bun ninh mbuo gauh mengh baeqc. Naaiv se benx yietc norm kang dongh wuov gengh maaih mueiz haic nyei, gengh haiz mangc liuz, doqc liuz haiz mbuo maaih buonc caux jienv yiem jienv naaic gu'nyuoz norm ziangh hoc caux jienv ninh mbuo buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Jiex daaih, mbuo buatc taux yiem da'juov yiemc gorngv, Saeng-Ziouv Ne^haa^mi caux zoux sai yaac zoux sou-biuv. Naaiv dauh E^saa^laa aengx caux njaaux leiz-latc nyei Lewi Mienh gorngv mbuox zuangx mienh. Mbuo buatc taux Ne^haa^mi caux jienv E^saa^laa lomh nzoih mbuox ninh mbuo zuangx mienh. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, Ih hnoi se cing-nzengc hnoi weic fungx bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv dungx nzauh yaac maiv dungx nyiemv. Ninh hnangv naaiv gorngv weic zuqc muangx leiz-latc wuov deix wuov zanc zuangx mienh nyiemv. Mbuo buatc taux cuotv liuz ninh mbuo buoqc zaangc ceng Tin-Hungh, Aamen, Haa^le^lu^yaa liuz, ninh mbuo yaac aengx maaih puoqv njiec taux ndau liuz aeqv, cuotv liuz naaic ninh mbuo gengh nyiemv, nyiemv duqv kouv haic, weic zuqc jangx taux gorngv naaiv ninh mbuo gengh Tin-Hungh nyei en-zingh duqv dorh ninh mbuo nzuonx daaih, guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh gengh maiv guangc ninh mbuo. Ninh mbuo gengh buatc taux naaiv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, wuom-mueic cuotv weic zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh, nzauh taux nduov ninh mbuo duqv zoux dorngc nyei jauv, ninh mbuo goiv hnyouv nyiemc zuiz. Wuov, dongh wuov ninh mbuo Tin-Hungh ndongc naaic hnamv ninh mbuo mv baac ninh mbuo ndongc naaic mv muangx waac. Ninh mbuo aengx duqv Tin-Hungh aengx guangc ninh mbuo nyei zuiz. Dongh naaiv nyungc aqv, dongh wuov benx zien goiv hnyouv oc. Wuov mbuo buatc taux gorngv zien goiv hnyouv naaic, zeiz leiz se mbuo zieqv duqv mbuo dorngc. Maiv daan zieqv duqv mbuo dorngc hnangv, mbuo yaac nzauh fai dangx hnyouv taux mbuo dorngc nyei jauv fai mbuo hnyouv mun mbuo dorngc nyei jauv. Liuz aeqv, cuotv liuz naaic mbuo aengx tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz aengx laengz maiv zoux dorngc Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh. Liuz aeqv, naaiv benx zien goiv hnyouv, ninh mbuo nyiemv. Mv baac wuov mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo nyiemv camv haic nor, ziouc E^saa^laa caux wuov Ne^haa^mi oix zuqc mbuox ninh mbuo dingh, mv dungx nyiemv aqv. Ih hnoi se benx cing-nzengc nyei hnoi aqv. Ih hnoi naaiv benx wuov mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh nyei hnoi. Tin-Hungh duqv wuov nyei Singx Lingh duqv zoux gong ninh mbuo hnyouv gu'nyuoz bun mbuo jangx taux haih goiv hnyouv, bun mbuo duqv sekv njiec daaih, wuov mv zuqc nyiemv mingh hingv aqv, weic zuqc benx cing-nzengc nyei hnoi aqv, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en. Da'10 yiemc oc. Ne^haa^mi gorngv, Gunv nzuonx aqv. Nzuonx mingh nyanc kuv nyei lai yaac hopv gaam a'ngunc diuv, aengx fungx deix mingh bun maiv maaih nyei mienh. Naaiv norm hnoi se cing-nzengc hnoi weic fungx bun mbuo nyei Ziouv. Maiv dungx nzauh, weic zuqc Ziouv ceix bun nyei njien-youh benx meih mbuo nyei qaqv. Naaiv benx mbuo ndau wuov Mbui nyei sou nzung, benx yietc diuh nzung. Ziouv bun nyei njien-youh benx mbuo nyei qaqv. Maiv dungx nzauh weic zuqc Ziouv ceix bun nyei njien-youh benx mbuo nyei qaqv. Wuov Ne^haa^mi da'8 zaang da'10 yiemc benx mbuo buix nyei nzung. Liuz mbuo yaac maaih diuh nzung yiem jienv mbuo nyei ceng Tin-Hungh nyei nzung gorngv mbuox mbuo maiv dungx nzauh, weic zuqc wuov Ziouv nyei njien-youh benx mbuo nyei qaqv. Laengz zingh Tin-Hungh gengh benx hnangv nor, mienh muoz-doic aac. Se gorngv mbuo ndortv njiec zuiz, mbuo leih go Tin-Hungh liuz, mbuo duqv Tin-Hungh nyei en aengx dorh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh naaiv, mbuo maaih qangx nzauh, maaih qangx hnyouv mun taux mbuo zoux dorngc nyei jauv. Mv baac mbuo duqv nyiemc zuiz liuz, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo haih duqv fong nzengc, mbuo duqv njien-youh nzengc, mbuo aengx maaih qaqv laamc mingh wuov ndaangc borngz zuiz, dongh wuov mbuo duqv suei jiex nyei zuiz, mbuo duqv nduov wuov zuiz jiex Tin-Hungh nyei jauv wuov, mbuo aengx haih duqv maaih qaqv daaih hingh jiex, benx orn-lorqc nyei qangx, dongh wuov duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Aa, naaiv mienh muoz-doic, yiem naaiv mbuo duqv buatc taux gorngv ndau wuov E^saa^laa mbuox ninh mbuo, nzuonx mingh benx ndau wuov houc nyei qangx aqv oc, mv zeiz nyiemv nyei qangx aqv. Duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo duqv ceix zingh laatc liuz, mbuo duqv ndau wuov singx dinc liuz, ih zanc naaiv nyungc-nyungc duqv daauh nqaang nzuonx nzengc daaih, aeqv, benx mbuo nyei orn-lorqc njien-youh nyei qangx aqv, benx mbuo houc nyei qangx aqv. Heuc ninh mbuo nzuonx mingh nyanc, nzuonx mingh ndau wuov houc, lorz ga'naaiv nyanc, liuz ndau wuov aengx mbenc deix bun maiv maaih nyanc nyei mienh, bun ninh mbuo caux jienv mbuo a'hneiv njien-youh orn-lorqc. Dongh maaih wuov deix yaac duqv maaih qangx caux jienv orn-lorqc njien-youh caux jienv mbuo. Hnangv nor se benx kang ndau wuov gengh a'hneiv haic. Mienh muoz-doic, naaiv se bun cing taux Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv hnamv mienh, ninh nyei hnamv gengh maiv goiv yienc. Tin-Hungh hnangv nor hnamv I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh fih hnangv nyei. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh bun mbuo yiem Aa^ndam Haawaa duqv yiem longx nyei dorngx, E^nden Huingx, mv baac nqa'haav baamh mienh maiv muangx waac, zoux ziqc zuiz Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh duqv mbenc ziangx Ziouv Yesu duqv daaih benx ndau wuov mbuo nyei Njoux Ziouv. Liuz taux ziangh hoc Ziouv Yesu duqv daaih cuotv seix naaiv baamh gen, daic yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc mbuo nzuonx, mv zuqc benx ndau wuov zuiz nyei nouh, hnangv I^saa^laa^en Mienh mv zuqc benx Mbaa^mbi^lon nyei nouh, mv zuqc benx Persie nyei nouh, duqv da'nqaang nzuonx daaih, aengx duqv zorc longx, zorc longx, maiv daan zorc longx mbuo nyei zingh hnangv, zorc longx mbuo nyei hnyouv caux jienv, mbuo dongh leih go nyei hnyouv, yiem jienv zuiz gu'nyuoz nyei hnyouv, yiem jienv ndau wuov siouc kouv nyei dorngx, hnangv dorn-faix dingh laaih yiem jienv dungz njoh wuov nor, za'gengh kouv haic. Mv baac Tin-Hungh se hnamv haic mbuo, aengx dorh mbuo nzuonx daaih lorz ninh, bun Ziouv Yesu daaih njoux mbuo. Ih zanc mbuo ndutv mbuo nyei zuiz-nipc mi'aqv. Mbuo duqv mbuo nyei maengc nzuonx daaih, mbuo duqv mbuo nyei benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz norm leiz nzuonx daaih aqv, aengx duqv benx jienv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, aengx duqv caux Tin-Hungh jiu tong, maaih cien taux Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv naaiv aqv. Benx mbuo orn-lorqc a'hneiv mingh hingv aqv, mv zeiz benx nzauh hingv aqv. Mbuo mv baac mbuo se aengx faix fim yangh gan Tin-Hungh nyei leiz hnoi-hnoi. Liuz aeqv, ndau wuov mbuo yangh fu-sux Tin-Hungh, dorh mbuo nyei siang-ziangh maengc Tin-Hungh bun qangx mbuo duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh naaiv, fu-sux ninh, benx orn-lorqc nyei jauv, benx mbuo nyei qaqv, benx mbuo nyei lingh wuonh nyei qaqv, benx mbuo nyei ndau wuov hnyouv nyei qaqv, aengx bun mbuo buonv-sin nyei qaqv caux jienv, mbuo haih zuqc souv wuonv yiem naaiv seix zaangc fu-sux ninh, zoux Tin-Hungh nyei gong, buoqc zaangc ninh, ceng ninh, zieqv duqv ninh en-zingh. Ih hnoi se oix tov bun mbuo jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou oc. Yiem naaiv 11 yiemc gorngv, Lewi Mienh heuc zuangx mienh sekv. Ninh mbuo gorngv, Sekv deix maah! Ih hnoi se cing-nzengc hnoi, maiv dungx nzauh, maiv dungx nyiemv. Maiv dungx nzauh weic zuqc Ziouv ceix bun nyei njien-youh benx meih mbuo nyei qaqv. Ziouv ceix bun nyei njien-youh benx mbuo nyei qaqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun mbuo duqv qaqv ih hnoi orqc. Fih hnangv nyei, dongh wuov mv gaengh duqv goiv hnyouv wuov deix fai leih go Tin-Hungh wuov deix fai meih mbuo yiem jienv kouv nyei qangx, meih mbuo yiem jienv nzauh nyei qangx, ih zanc haiz za'hnyungv yie nyei daauh dangh nyei hnamv dongh hnamv Tin-Hungh wuov ih zanc dingx laaih mi'aqv. Benx hnyungv ih zanc ndau wuov yie a'hneiv orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei jauv dingx laaih mi'aqv. Za'hnyungv yie yiem jienv naaiv zuiz gu'nyuoz, yie jienv naaiv leih go Tin-Hungh nyei dorngx, yie yiem jienv naaiv ndau wuov haiz ndoqc gorx, haiz naaiv jangx Tin-Hungh yiem go nyei, haiz naaiv jangx mbuo nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei dingx laaih mi'aqv. Ih hnoi fih hnangv nyei oc, mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv meih mbuo nyei. Tin-Hungh zuov jienv meih mbuo nyei. Meih mbuo gunv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, dunv yietc nzuonx daaih jangx taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh mv guangc mbuo. Tin-Hungh zuov jienv mbuo daaih nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, hnangv wuov dauh die zuov jienv ninh dorn-faix nzuonx daaih lorz ninh nor, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zuov jienv mbuo nyei, bun mbuo nzuonx daaih zipv siang-qaqv oc, zipv siang-njien-youh. Tin-Hungh oix jaa njien-youh tipv nzuonx daaih bun jienv mbuo, bun mbuo haih yangh mbuo nyei siang-maengc maaih qaqv nyei, orn-lorqc nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac bun fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac. jienv nyei mbuo duqv juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac nyei domh hoc dauh gorngv taux E^saa^laa doqc Leiz-Latc Sou. Liuz dongh mv zeiz gorngv E^saa^laa doqc Leiz-Latc Sou hnangv, E^saa^laa doqc Leiz-Latc Sou nyei ziangh hoc liuz mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh hnangv haaix nor, ninh mbuo a'hneiv haic, ninh mbuo duqv muangx Ging-Sou nyei waac yiem lungh ndorm nziouv nyei doqc taux lungh aanx. Ninh mbuo a'hneiv njien-youh, ninh mbuo heuc qiex mbuo nyei caux jienv ceng Tin-Hungh, Aamen, aamen deix orqc. Hnangv naaic nor, naaiv mbuo buatc taux nyungc zeiv I^saa^laa^en Mienh hnamv haic Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz, hnangv nor dorh daaih naaic taux mbuo, dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mbuo ni naaic meih caux yie, mbuo hnamv Ging-Sou nyei waac ndongc haaix camv, mbuo maaih noic bun Ging-Sou ndongc haaix camv, mbuo duqv doqc Ging-Sou ndongc haaix camv, mbuo duqv muangx Ging-Sou nyei waac ndongc haaix camv. Hnangv camv mbuo kungx gaanv jienv mingh mangc mbuo nyei TV fai gauh camv mbuo gaanv jienv zorqv mbuo nyei điện thoại faaux daaih muangx fai faaux daaih mangc fai. Zinh ndaangc nyei ziangh hoc mbuo mangc ninh mbuo muangx Ging-Sou nyei mienh orqc, ninh mbuo gengh longc hnyouv muangx orqc. Liuz aeqv, ih jaax hnoi mbuo mingh taux wuic ni, mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc ni, zunh doz mienh yiem jienv guaic, zunh doz dieh, zunh jienv doz mingh, doqc jienv Ging-Sou mingh, mbuo yiem ga'ndiev mbuo nzutv zunv hnyouv, zunv dingc hnyouv mangc Ging-Sou fai, fai mbuo zorqv mbuo điện thoại daaih ban mangc pli pa'laaix fai. Hnangv naaiv se benx yietc nyungc nyei naaic taux meih, njaaux taux meih caux yie, bun mbuo hnamv Ging-Sou nyei waac, taaih Ging-Sou nyei waac, mbuo haih duqv njien-youh orn-lorqc. Tin-Hungh haih ceix en ceix fuqv bun mbuo orqc. Hnangv naaic nor, zanc fim fin-saeng aac, duqv muangx taux ih muonz nyei Ging-Sou nyei naaiv norm hoc-dauh buatc taux E^saa^laa doqc nyei Leiz-Latc Sou bun I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo gengh jorm hnyouv orqc, njien-youh orn-lorqc a'hneiv haic, hnangv ndangv nang se jiu-baang fai? Orqc, laengz zingh fin-saeng, laengz zingh yaac fuqv saeng die, muonz porv mengh Ging-Sou yaac bun mbuo muangx jienv mingh, hoqc jienv mingh, za'gengh haiz orn duqv hnyouv camv haic. Yietc nyungc yie hnamv taux yie ganh, hnamv taux yie ganh, liuz yaac hnamv taux dongh ih zanc nyei jiu-baang. Hnangv nor ih zanc mbuo, ih zanc nyei jiu-baang mbuo hnangv nor aengx haih duqv daux, duqv hnangv wuov I^saa^laa^en Mienh daaux nqaang ngorc Tin-Hungh nyei waac, daaux nqaang tov orqc, tov Ziouv nyei douc waac mienh doqc Ziouv nyei Leiz-Latc Sou bun ninh mbuo muangx. Ninh mbuo jouh, ninh mbuo tov ngorc nyei wuov, ngorc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix laaix ih jaax nor mbuo buatc nor mv zeiz gorngv jiu-baang tov aqv. Ziouv nyei bou fai fin-saeng mbenc daaih njaaux, mbenc daaih njaaux nor zungv oix maaih mienh daaih muangx aqv. Zungv oix maaih mbenc wuic daaih, ziex nyungc mbenc wuic daaih yaac mv oix maaih mienh daaih bieqc wuic mingh, bieqc wuic mingh juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, mingh hoqc Ging-Sou, hoqc Tin-Hungh nyei waac aqv. Maaih deix corc aengx zoux bieiv nyei mienh, zoux fin-saeng mienh corc aengx ceuv tin ceuv deix, heuc phone tin heuc deix, mv baac maaih deix corc aengx gorngv ngaengc mv jiex eix se sa'maanh mingh nor, sa'maanh mingh. Hnangv naaic, jang gorngv taux wuov Njaaux Fuqv Sai Die gorngv taux wuov, nqaeqv naaiv 10 lengh fai 10 lengh hnyangx fai 20 hnyangx nyei dorngx, daaih naaiv Janx-Zei Guoqv njaaux Ging-Sou. Yie jangx zuqc dongh wuov zanc nyei ziouc daaih Njaaux Fuqv Sai Die wuov daaih njaaux Ging-Sou. Dorngx dauh biauv yaac faix, biauv yaac hepc, zueiz daaih zueiz wuov, zueiz ga'ndiev ndau. Don maaih don, eiv maaih eiv. Kuenv jienv zaux, kuenv jienv zaux maaih deix hoqc Ging-Sou yietc norm leiz-baaix nyei dorngx mv haiz mv buatc. Mienh daaih yietc hnoi yietc hnoi tim jienv, tim jienv faaux, tim jienv faaux hnangv, mv maaih zoqc njiec. Jiex gorngv mbuo zungv gamh nziex mv gorngv, gamh nziex mv gorngv cuotv, gorngv cuotv daaih mienh daaih camv biauv maiv dorngx yiem. Mv baac mienh yietc dauh hnoi zoqc nyei, da'nyeic hnoi gauh camv, da'faam hnoi gauh camv, da'feix hnoi aengx gauh camv, jaa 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 jienv faaux. Jiex daaih ih zanc naaiv 10 lengh hnyangx, 20 hnyangx nyei dorngx, 10 lengh hnyangx nyei dorngx hnangv. Dauh hnoi buatc mienh camv nyei, da'nyeic hnoi zoqc, zoqc jienv njiec. Maaih mv gorngv yietc hnoi nor oc, yietc hnoi hnangv dauh an buatc camv nyei, aengx daaih da'nyeic an buatc eiv huaang nzengc aqv, saa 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 jienv mingh aqv. Se gorngv mbuo aengx i hnoi tim hiuv duqv aengx da'nyeic hnoi cingx aengx maaih mienh fai mv maaih. Yietc hnoi hnangv da'nyeic an zungv maaih mienh aqv, mbuo hiuv duqv aengx da'nyeic hnoi aengx maaih mienh fai mv maaih wuov mbiuv. Mbuo nzauh taux ih jaax hnoi baamh gen nyei jauv zoux bun mienh la'kuqv Tin-Hungh, baamh gen nyei jauv, ziex nyungc baamh gen nyei mueix zoux daaih, zoux bun mienh haiz maaih mueiz, bun mienh daaux nqaang daaih mienh buatc Tin-Hungh nyei waac mv maaih mueiz bun ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv Ging-Sou gorngv maaih deix mienh seix liuz mueiz mv baac cuotv mi'aqv. Yie buatc mbuo za'gengh mbuo buatc doix Ging-Sou gorngv nyei, doix Ging-Sou gorngv naaic, setv mueiz hnoi taux fatv nyei ziangh hoc baamh mienh njoux Tin-Hungh, mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, huin normh mingh oc, mingh muangx dongh gouv laaic, mingh muangx pa'li pa'laaix nyei jauv, zien leiz Ging-Sou nyei waac mienh zungv mv oix muangx aqv. Fin-saeng zunh doz ndaauv deix 30 นาที hnangv, mv baac yie ndiev ninh mbuo zorqv lamh deix maaih deix dauh zorqv lamh deix faaux jiex mingh ken fin-saeng njiec loh, nqemh zunh doz ndaauv 30. Mbuo mv gorngv heuc norm ziangh hoc 30, ninh mbuo zungv maiv oix muangx aqv. Mingh duqv nqaaix nyei zoux fin-saeng mienh zuqc zunh mbu'ziex buonc, mbuo mv hiuv loh. Daux gaux, daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc mbuo baamh mienh mbuo goiv yienc mv duqv, mbuo zoux mv duqv, mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux duqv nyei. Tin-Hungh haih zoux duqv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng die njaaux duqv longx haic. Laengz zingh oc, laengz zingh Janx fin-saeng oc, duqv aengx jaa tipv deix oc, hnangv Janx fin-saeng gorngv nor, ih jaax hnoi nor mv zeiz tov fin-saeng, mv zeiz tov njaaux ndaauv deix lorqc, njaaux nangv deix oc. Njaaux ndaauv haic yie mbuo oix njormh haic aqv oc. Maiv noic aqv. Yietc hnoi nor, daauh aanx maaih mienh camv nyei, nqa'haav aanx yaac ei saa nzengc aqv oc. Hnangv naaic nor gorngv i hnoi buo hnoi nor dingx laaih nzengc aqv oc. Faaux mingh bieqc taux gu'nyuoz yaac maaih nduqc dauh fin-saeng yiem jiex zunh doz dieh nduqc dauh. Hnangv nor mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo ih jaax hnoi mbuo bun haaix nyungc gauh longc jienv, mbuo bun haaix nyungc gauh longc jienv. Zeiz nyei mbuo bun ziangh hoc, bun mbuo nyei gong-bou, bun mbuo nyei lorz nyanc lorz hopv, bun mbuo lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv, mbuo bun qangx ziangh hnoi hmuangx, ziangh norm leiz-baaix, ziangh hlaax nyieqc, ziangh hnyangx mbuo bun duqv nyei. Mv baac weic Tin-Hungh nyei jauv ni, weic Ging-Sou nyei waac ni, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo haih ginv duqv horpc, mbuo haih ginv duqv horpc hnangv yiem naaiv norm ziangh hoc, yiem naaiv deix ziangh hoc, yiem E^saa^laa nyei ziangh hoc naaiv oc, dongh ninh mbuo gingv, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo gingv goiv hnyouv oc, ninh mbuo gingv hnamv Ging-Sou nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, dauh dauh hnamv Ging-Sou nyei waac. Ok, hnangv nor zuqc hnamv Ging-Sou nyei waac oc. Doqc Ging-Sou waac camv deix oc. Laengz zingh mbuo, za'gengh oix zuqc doqc Ging-Sou camv deix. Haaix norm dorngx maaih doqc Ging-Sou, hiuv duqv lingh wuonh za'gengh hlo lorqc. Weic zuqc ndo wuov Ging-Sou se benx lingh wuonh nyei hnaangx. Laah gorngv taux ndo wuov mbuo mienh hnangv gorngv hnangv fin-saeng gorngv nor, haaix jangx gorngv haiz Ging-Sou nyei waac zaamv jienv njiec, mbuo ganh nyei hnyouv haiz maiv nangc ngorc Ging-Sou nyei jauv. Ih jaax lungh ndiev za'gengh camv haic, za'gengh camv, norm jiu-baang norm guoqv za'gengh buangh zuqc mv deix sic nyei jauv. Liuz nor yie jangx taux ndo wuov, laah ndo wuov, maaih Meiv Guoqv nyei mienh muoz ziex dauh ninh mbuo nzuonx taux naaiv Taiv deic, jaax nzuonx taux haaix Laauh Guoqv, ninh mbuo mingh lorz haaix nyungc, ninh mbuo mingh lorz gorngv, o, zinh ndaangc naaic gengh se duqv deix mbopv caux ba'datc orv caauv za'gengh haih kuv gorx, nzuonx mingh lorz deix ga'naaiv nyanc mi'aqv. Zinh ndaangc nyanc za'gengh kuv haic, Laauh Guoqv za'gengh lorz deix ga'naaiv nyanc. Liuz nor caux jienv ndo wuov, jai, daix jai daaih caux mbun-diuh zouv daaih nyanc za'gengh haiz maiv gaux, gengh haih kuv gorx, haiz nyanc maiv haih gaux laaix. Yie aengx caux jienv ndo deix lai-sui zouv, lai-sui nqaai caux orv zouv nyanc gaax kuv gorx. Ih zanc ninh mbuo nzuonx daaih nyanc, daaih lorz deix lai daaih hnangv nor nyanc, daaih zouv nyanc, mv baac ninh mbuo gorngv haiz maiv maaih mueiz hnangv zinh ndaangc nor nyei. Haiz maiv maaih norm zinh ndaangc norm mueiz mi'aqv. Haiz maiv maaih ndongc naaic kuv, weic hnangv naaiv diuc mv hiuv. Zeiz nyei ndo wuov hnangv mbuo mienh, hnangv ih jaax lungh ndiev mienh, hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo haiz Ging-Sou naaic maaih mueiz gorx, gengh se haiz muangx maiv gaux, muangx maiv gaux. Hnangv zinh ziangh yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, gengh fin-saeng zungv duqv dingh dangh nyei daaih taux jienv daaih nor zuqc njaaux, loz-hnoi yaac njaaux, loz-muoz yaac njaaux. Mienh mv haih biaux mingh haaix, gu'muangx gengh se haiz muangx Ging-Sou maiv gaux, muangx haiz gaux. Ih jaax lungh ndiev naaic gengh se Ging-Sou naaic norm deic-bung zungv daaih, mbuo dienx taaih yaac daaih, phone zipv zungv yaac daaih, mv baac haiz mbuo haiz maiv maaih mueiz mi'aqv, haiz maiv maaih mueiz, haiz maiv kuv mi'aqv. Hnangv naaiv nor, hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en ninh mbuo buangh zuqc mv deix sic, mv baac nqa'haav hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, ninh mbuo aengx hnangv gorngv koi Ging-Sou daaih, jiez gorn daaih doqc, jiez gorn daaih daux gaux buoqc zaangc taux Ziouv, jorm hnyouv taux Ziouv, ninh mbuo aengx fingx daaih maaih orn-lorqc njien-youh daaih. Zinh ndaangc sienx Ziouv haih maaih orn-lorqc gorx, mv baac ih jaax lungh ndiev haih maiv maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo Ziouv tiuv fai, Ging-Sou tiuv fai, fin-saeng tiuv fai maiv zeiz. Mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh maiv maaih ngorc, mbuo haiz mv jiez gorn za'gengh koi Ging-Sou daaih longc hnyouv doqc fai longc hnyouv daux gaux, longc hnyouv buoqc zaangc Ziouv nor, mbuo maiv haih duqv norm muoz nzuonx daaih. Se gorngv oix duqv norm muoz nzuonx daaih nor, oix zuqc hnangv I^saa^laa^en nor, oix zuqc daux gaux nzuonx daaih maaih zien hnyouv nzuonx daaih. Yiem daaih norm muoz zuqc haih mv dingx laaih, mbuo ganh dingx laaih se mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh nyei maengc longc ndortv bungx dingx laaih hnangv. Ging-Sou nyei mueiz ziouc se maaih mueiz hnangv zinh ndaangc nor. Nor mbuo ganh samx mbuo ganh oc, mv zeiz Ging-Sou mueiz zaamv mbuo ganh nyei hnyouv namx. Yie hnamv daaih dongh deix jauv daaih njang mienh mbuo ganh fih hnangv nyei laaix. Gengh maaih eix leiz haic orqc. Mv zeiz mbopv nyei mueiz tuix yienc, mv zeiz ba'datc nyei mueiz tuix yienc, mv zeiz Ging-Sou nyei mueiz tuix yienc, mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv goiv yienc tuix yienc lorz baamh gen, zunc baamh gen. Hnangv nor mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo orqc, bun mbuo haih aengx nzuonx taux jangx taux daauh dangh nyei hnamv, daauh dangh nyei sienx fim, daauh dangh dongh mbuo hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh, daauh dangh dongh mbuo jienh haic ngorc haic doqc Ging-Sou, daauh dangh dongh wuov jangx taux dongh wuov mbuo mv gaengh maaih Ging-Sou, mbuo ngorc gorx oix doqc gorx Ging-Sou mv fungc aqv. Hnangv haaix nor haih mingh lorz duqv Ging-Sou? Zinh ndaangc jangx zuqc orqc, yiem naaiv Taiv deic yaac mv gaengh maaih fai? Mbuo jangx taux daauh dauh dongh ninh mbuo daauh dauh yietc dauh m'sieqv dorn orqc, dongh ninh ngorc Ging-Sou, oix doqc Ging-Sou, yangh jauv mingh lorz Ging-Sou doqc, jiex norm ziangh hoc cingx daaih duqv mingh taux yietc norm biauv maaih buonv Ging-Sou, ninh koi Ging-Sou doqc. Liuz weic naaiv dauh mienh, weic naaiv dauh m'sieqv dorn, jangx mv duqv liuz mbuox liuz cingx daaih zoux bun wuov mborqv Ging-Sou, yienh Ging-Sou nyei naaiv norm gorn cingx daaih yienh Ging-Sou cuotv daaih bun mbuo lungh ndiev mienh duqv hoqc duqv doqc. Zinh ndaangc mbuo laengz zingh wuov naaiv norm fin-saeng mbuo orqc, caux jienv ziex dauh wuov Guei Fongc fin-saeng mbuo, ninh mbuo faan Ging-Sou nyei mienh, faan Ging-Sou daaih bun mbuo mienh. Zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh mv gaengh maaih Ging-Sou nyei ziangh hoc, ngorc gormx fungc aqv orqc, mv hiuv duqv haih mingh lorz duqv mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou yiem haaix daaih doqc. Ih zanc mbienc gormx fungc aqv. Yiem dauh dauh nyei buoz maaih yiem wuov điện thoại. Liuz ih zanc aengx faan daaih mborqv daaih orqc, yienx daaih benx sou yiem mbuo nyei buoz. Yaac mv dorngc leiz aqv orqc, yaac mv dorngc hungh jaa nyei leiz aqv. Mbuo doqc haaix zanc yaac duqv, mv baac daaux nzuonx mbuo bungx ndortv naaiv deix orqc, bungx ndortv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz, tov Tin-Hungh tengx jienv yie, tengx jienv meih, tengx jienv mbuo dauh dauh, haih bun mbuo maiv dungx bungx ndortv jaaix jiex, maaih mueiz jiex, maaih jaax-zinh jiex, se Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv naaiv nor se laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou nyei waac orqc, daaih njaaux mbuo longx haic orqc. Hnangv naaiv nor liuz mbuo ih muonz mbuo duqv maaih qangx buangh mienh muoz. Ga'kaeqv jangx ga'kaeqv gorngv mbuo longc diqv dienv ziangh hoc jiu tong caux deix mienh muoz orqc. Laengz zingh mienh muoz dongh ninh mbuo maaih mienh camv nyei fiev waac daaih jiu tong daaih orqc, caux mbuo maaih dorc ziex dauh dorc orqc, maaih dorc liuz laangv, maaih dangc buonv fin fai maaih ziex dauh orqc, muangx fuqv orqc, sic propose fai yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc, maaih Foreign Stacy fai orqc, liuz dangv ga'kaeqv mangc gaax maaih haaix dauh nyei waac dongh zorqv faaux daaih mbuo doqc deix yietc duqv nyei oc. Caux Zeux Feix oc, Zeux Feix orqc, Foreign Stacy orqc, maaih dangc guei orqc, ziex dauh nyei aengx caux jienv naaiv fai maiv gaa orqc, wuov yiem wuov maaih lomv njen orqc, hnangv naaiv nor yietc duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv Meix Dangh oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv mangc. Liuz ga'kaeqv maaih haaix deix haaix dauh fiev deix hnyouv nzaangc faaux daaih ga'kaeqv zorqv faaux daaih mbuo doqc deix duqv nyei oc. Ok, naaiv ndau wuov maaih naaiv oc, laaix ndau wuov maaih mangc naaiv, naaiv bun faaux naaiv oc, ndau wuov dongh dauh orqc, ndau wuov maaih camv dauh nyei laah, maaih camv dauh nyei. Naaiv yie zorqv maaih biei dauh ndau wuov tov mbuo daux gaux. Yie nor dangh tov ndau wuov yaac fuqv fin-saeng daux gaux fai laah, meih ganh daux gaux fai dangh meih ganh mangc gaax oc. Mv dauh naaiv Bienh Lomc Meix, Bienh Lomc Meix ninh gorngv ninh nyei tov daux gaux weic yie haiz kouv sin mau kouv jienv jiex. Dongh dauh muoc nor ninh maaih ninh nyei baengc camv nyei orqc, ninh wuov ninh mbuox daaih camv nzunc aqv. Ninh nor tov mbuo tengx ninh daux gaux weic ninh nyei buonv-sin ninh mau njiec, ninh nyei maaih baengc nyei jauv haic orqc, ninh gorngv ninh sin mun haic camv nyei. Dangh mbuo daux gaux oc, tov fin-saeng tengx jienv daux gaux. Aengx caux dauh oc, aengx caux dauh ndau wuov, caux dauh Meix Lai orqc, Meix Lai. Yie tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei, yie oc, haiz jangx-ngunc mun, jangx-ngunc zomv mun fai jangx-ngunc zomv mun haic oc. Longx aengx daux gaux weic oc, jangx-ngunc zomv mun hnangv daaih. Liuz nor aengx dauh, aengx maaih dauh oc, maaih dauh mv dauh ndau wuov, ga'naaiv Falin Stacy oc, liuz zioux mienh oc, ninh gorngv, tov tengx yie nyei die oc, Yunh Ziou, Yunh Ziou fai Yunh Ziou daux gaux oc. Ninh maiv lauh oix zuqc mingh paaix m'zing. Oc, oix zuqc paaix m'zing aqv. Dongh dauh oc, dongh dauh ndau wuov Yunh Ziou oc, zeiz fai mv zeiz? Muangx Ziou nyei die, Yunh Ziou oc, Yunh Ziou. Yiem naaiv Portland. Yiem naaiv Portland oc, zeiz nyei, yiem Portland. Jangx duqv mbuo Jiem Fin, Jiem Fin ninh gorngv ndau wuov, tov daux gaux weic yie oc. Yie maiv maaih lauh taux Taiv-Guoqv caux Laauv Guoqv. Hnamv daaih ninh mingh wuov Laauv Guoqv, Taiv-Guoqv nziaauc. Daux gaux weic, daux gaux weic, daux gaux weic cuotv guoqv nyei jauv, daux gaux weic cuotv guoqv nyei jauv. Nor dingh mbuo daux gaux weic oc. Yaac maaih camv laanh yiem naaiv nyei dongh mborqv nzaangc daaih za'gengh laengz zingh camv haic oc. Maaih ziex dauh za'gengh mborqv nzaangc daaih yiem naaiv camv nyei. Gorngv dorh yienc nyei, buatc dorh yienc mborqv nzaangc daaih, buatc dorh yienc mborqv nzaangc daaih oc. Dorh yienc, dorh yienc nyei nzaangc camv nyei, laengz zingh Ziouv lorqc, ninh gauh haiz duqv buangh mbuo dorh yienc oc. Dongh dauh Lungh oc, Lungh ndau wuov mbuo nyei Lungh, ndongc maiv gauh kamx kong. Ninh mbuo hiuv nor, mienh mbuo hiuv nor, faam mueiz, mueiz waac oc, mueiz waac, mueiz waac. Ninh gorngv caux yie fin-saeng mbuo oc. Ninh gorngv mbuox aav laah, meih mv dungx zueiz lauh oc, zueiz lauh duqv jaiv aengx muonz oc. Laengz zingh oc, laengz zingh, Lungh oc. Weic zuqc ninh nyei, ninh mv baac ndau wuov jaiv muonz mingh paaix hnangv meih nor. Beiv zanc ninh longc henv nor, beiv tiux. Dangh baauv gorngv taux buatc yie zuqv leiz-siouv gengh juangv aqv oc. Naaiv mbuo gaax gengh juangv aqv, nduqc duih sorng longx longx. Dauh muoc mv baac gorngv nyei aqv, wuov Stacy wuov ninh gorngv Meiv Guoqv naaiv jiez gorn juangv nor oc. Mv dauh Amanda, Amanda Paan ninh gorngv ndau wuov njiec orv naaic benx da'yietv oc, da'yietv dongh mbuo mienh nyanc duqv nor za'gengh tengx sin henv haic, mbuo i hmuangv oix nyanc. Laanh mv daan mbuo i dauh oix nyanc hnangv, maaih mienh caux jienv mbuo oix nyanc. Mbuo baav nziex ninh buonv njiec duqv oc, buonv duqv congx aqv, buonv duqv njiec nor, mbuo baav nziex. Mv haih buatc ninh buonv, ninh buonv mbaeqc ziangx haic oc, dauh laaix mbuo, ninh buonv mbaeqc ziangx haic. Mbuo duqv ninh buonv, ninh buonv daaih ninh buonv mbaeqc ziangx, ninh hoqc buonv njiec fai mbuo duqv ninh, ninh heuc ninh nqox zuqc faix fim, ninh benx lorqc hiuv lorqc. Ninh buonv zuqc jatv oc laaix mbuo. Dorh yienc, dorh yienc yaac duqv muangx aeqv, dorh yienc yaac duqv daaih caux jienv hnoi-hnoi nzunc nzunc muangx, laengz zingh camv oc. Laengz zingh camv. Liuc lakv, laengz zingh camv. Dongh zinh jaax ninh gorngv, fin-saeng zuqv lui jauv maaih dongh dauh oc, wuov dangh baauv oc, ninh fiev nzaangc daaih yiem naaiv, daaih liuz lakv yiem naaiv, laengz zingh oc, daaih liuz lakv aqv. Yaac dangh jangx jienv daux gaux weic deix wuov, dauh Meix Lai gorngv haiz jangx-ngunc, jorm, jangx-ngunc zomv, jangx-ngunc zomv mun aeqv. Jangx-ngunc zomv mun se jangx wuov. Ok, laaix bun mangc gaax, daaih bun daaih fin-saeng daux gaux maah, maaih i buo deix daaih. Yie daux gaux weic duqv nyei, weic zuqc yie fiev jienv nyei hnangv nor, yie fin-saeng duqv fiev nor. Ok nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz duqv jiu tong fienx bieqc daaih orqc, liuz duqv caux jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem gorn taux setv mueiz orqc. Liuz norm ziangh hoc mbuo longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic camv dauh nyei. Cuotv liuz mbuo daux gaux, cuotv liuz yie dorh mbuo daux gaux mbuo ganh mv baac aengx jangx taux naaiv deix mienh muoz oc, aengx caux jienv da'yietv dauh orqc, aengx taan diqv dien zeiv Bienh orqc, Bienh Loz Meix orqc, ninh gorngv ninh nyei sin kouv, zanc-zanc haiz sin kouv orqc, hnoi-hnoi taux ziangh hoc ninh butv nyei baengc haiz horpc jienv ninh sin. Aengx caux jienv Meix Lai oc, Meix Lai jangx-ngunc zomv mun nor orqc, aengx caux jienv Fou Linh orqc, ninh nyei die orqc, oix paaix Yunh Ziou orqc, oix paaix m'zing, aengx caux jienv Jiem Fin Li orqc, Jiem Fin Li ninh oix cuotv guoqv orqc, mingh taux Laauv deic caux jienv Taiv deic, tov ninh ganh tengx dorh jauv caux jienv dorh liuz lakv orqc, dorh liuz lakv, tov ninh ganh dorh jienv oc, tengx zorc dorh liuz lakv orqc, dongh dorh liuz lakv buangh nyei baengc tong orqc. Hnangv naaiv nor yiem norm ziangh hoc mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, meih benx ndie-sai nyei wuov dauh Ziouv. meih hiuv duqv yie mbuo dauh dauh nyei baengc tong. Liuz aqv, meih yaac haih zorc duqv nyungc-nyungc nyei baengc tong. Ziouc yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh meih hnamv yie mbuo, meih yaac oix tengx yie mbuo, meih yaac korv-lienh haic yie mbuo wuov dauh, meih maaih hnyouv korv-lienh hnamv yie mbuo wuov dauh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo tov meih ganh jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei qaqv weic ninh mbuo naaiv Bienh Loc Meix, dongh ninh maaih baengc yiem sin, weic ninh nyei naaiv deix baengc zanc-zanc hoic jienv ninh sin kouv nyei, ninh haiz mv wangc siangx, ninh haiz zanc-zanc kouv. Taux ziangh hoc ninh naaiv deix baengc aengx hoic jienv ninh sin. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo baamh mienh yie mbuo mv hiuv duqv, mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv. Ziouv Tin-Hungh zungv hiuv duqv yie mbuo nyei sin zaangc haaix norm dorngx zorc guaaix fai, ninh nyei sin fai, ninh nyei jaan fai, ninh nyei mbungv fai, ninh nyei njaamv fai, haaix norm dorngx zorc guaaix, Ziouv Tin-Hungh zungv hiuv nzengc, weic zuqc meih zeix yie mbuo baamh mienh daaih. Hnangv naaic nor meih hiuv duqv naaiv Bienh Loc Meix. Tov meih ganh korv-lienh ninh, sung meih buoz, meih qaqv, meih hatc maaz nyei buoz maanc ninh, zorc ninh, tengx ninh, korv-lienh ninh oc. Dongh ndie-sai bun nyei ndie dongh haih tengx duqv, yaac bun ndie-sai nyei ndie haih tengx ninh. Ndie-sai nyei ndie tengx mv taux jomc jauv, yie mbuo Tin-Hungh maaih qaqv maaih jauv haih tengx yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, aengx caux Meih Lai ninh nyei ziangh ngongh zomv mun. Ziouv aac, Ziouv, qiemx zuqc Tin-Hungh tengx jangx taux ninh nyei butv nyei baengc, mv hiuv duqv gorngv weic ninh nyei jaan uiv zuqc fai, ninh nyei orv fai, zorc guaaix zuqc fai hnangv haaix nor, dongh ninh ndoqv camv weic ninh zoux gong nyei jauv fai, se nyungc-nyungc maaih gorn-baengx mbuo liuz cingx daaih, maaih gorn-baengx cuotv daaih cingx daaih zoux bun ninh mbuo sin zaangc mv wangc siangx mun, naaiv ziangh ngongh zomv mun, ninh yaac maaih gorn-baengx weic maaih yietc norm dorngx dongh mun fai mv wangc siangx fai cingx daaih zoux bun ninh hnangv naaiv nor, ninh cingx daaih kouv. Ziouv aac, tov meih ganh tengx. Da'yietv, bun yie mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc dongh maaih mun nyei, yie mbuo haih mingh lorz ndie-sai, liuz haih bun ndie-sai bun ndie daaih haih tengx zorc yie mbuo nyei baengc tong. Dongh ndie-sai nyei ndie zorc mv taux, yie mbuo yaac fih hnangv nyei bangc yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh tengx, weic zuqc yie mbuo nyei Tin-Hungh se dongh hnamv yie mbuo maaih qaqv maaih hatc maaz nyei dauh. Ziouv Tin-Hungh, tov meih sung meih buoz maanc naaiv dauh Meih Lai oc, ninh nyei zorc ninh nyei ziangh ngongh zomv taux jienv Florence Stacy naaiv, ninh jangx taux ninh nyei die Yunh Ziou oix paaix m'zing. Tov meih ganh tengx oc, bun ndie-sai, bun ninh mbuo maaih cong-mengh longc hnyouv nyei, hietv hnyouv nyei tengx paaix naaiv dauh Yunh Ziou gorx nyei m'zing. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo nyei sin zaangc yiem naaiv baamh gen yie mbuo nyungc-nyungc hei jienv njiec, gox jienv mingh. Mv gunv yie mbuo nyei sin-sei fai, yie mbuo nyei qaqv fai, yie mbuo ndopv nyauc jienv mingh, yie mbuo nyei mbungv latv jienv mingh, yie mbuo m'zing mangc mv buatc jienv mingh, yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh ganh tengx dorh jienv yie mbuo, bun mbuo haih maaih qaqv borngz duqv hingh naaiv deix yietc zungv nyei baengc tong. Laengz zingh Tin-Hungh bun cong-mengh ndie-sai, bun ninh mbuo ndie-sai maaih ziex nyungc nyei za'eix hnangv haaix nor haih tengx yie mbuo aengx gauh longx faaux, aengx bun mbuo haih diev duqv gauh ndaauv deix, bun mbuo m'zing aengx mangc gauh njang ndaauv deix. Tin-Hungh se m'gingh bun naaiv deix ndie-sai bun ninh mbuo maaih za'eix maaih ndie tengx jienv yie mbuo baamh mienh aengx haih kuh yiem deix weic yie mbuo buangh nyei baengc tong yietc zungv, weic yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv norm baamh gen zuqc buangh nyei, mv baac maaih norm hnoi yie mbuo taux wuov tin-dorngh guoqv, yie mbuo mv zuqc buangh mv deix mun, mv zuqc buangh mv deix kouv naanc, mv zuqc buangh mv deix baengc tong, mv zuqc buangh naaiv deix ziex nyungc nyei jauv hoic yie mbuo kouv aqv. Mv baac yie mbuo maaih yietc liuz nyei sin, dunh yunh nyei sin, njien-youh orn-lorqc nyei sin, yietc liuz mv zuqc butv baengc, mv zuqc nyiemv, mv zuqc kouv, mv zuqc daic aqv. Ziouv, naaiv benx yie mbuo maaih lamh hnamv haic nyei, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih lamh hnamv haic nyei jauv. Hnangv naaiv nor dongh yie mbuo butv nyei baengc, kouv nyei ziangh hoc, mv baac yie mbuo bangc jouh kaux Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qaqv haih lamh duqv jiex. Jangx taux dorc Liuz Lakv, ninh yietc dauh hnamv haic Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn, dongh ninh buangh nyei baengc tong gengh hniev hoic jienv ninh sin, ninh mv maaih dangh haih duqv kuh yiem dangh yiem naaiv baamh gen. Mv baac Ziouv aac, ninh maaih lamh hnamv, maaih njien-youh orn-lorqc yiem Ziouv Tin-Hungh, yiem ninh hnyouv gu'nyuoz, ninh cingx daaih borngz duqv hingh caux dongh ninh buangh nyei baengc tong. Mv baac Ziouv aac, tov meih ganh aengx tipv qaqv ninh, tengx ninh, dongh haih bun ninh hnangv nor haih maaih qaqv borngz duqv hingh. Liuz lengc jeiv nyei, dongh ndie-sai nyei ndie hnangv nor haih zorc duqv dongh ninh gorn-baengx, ninh nyei baengc nyei gorn-baengx fai. Tov ninh ganh tengx oc. Ziouv aac, yie mbuo bangc meih, jouh meih, kaux meih, dongh meih hnamv haic dorh Liuz Lakv, tov meih ganh sung buoz maanc ninh, tengx ninh, zorc ninh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv aengx caux jienv naaiv zorqv Jiem Fin Li fungx bun Ziouv Tin-Hungh, dongh ninh nyei baengc tong yaac fih hnangv nyei, ninh maaih baengc tong yiem ninh sin, hoic ninh sin camv nyei, kouv nyei, mv baac dongh ninh mbenc jienv oix mingh taux Taiv deic, Laauv deic weic lorz mienh muoz njaaux fai. Tov Tin-Hungh ganh dorh ninh nyei jauv zaangc bun ninh baengh orn nyei jiex mingh jiex daaih. Ziouv, mv dungx bun ninh haih buangh zuqc hnyouv laanh jauv nyei jauv fai mv dungx bun maaih baengc tong faan zoux hoic ninh, kouv ninh, weic ninh cuotv daaih, cuotv guoqv nyei ziangh hoc taux Taiv deic, Laauv deic nyei ziangh hoc fai. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv tov meih ganh ceix fih hnangv nyei ceix en ceix fuqv bun cuotv liuz yiem naaiv maaih ziex dauh dongh ninh mbuo qiemx zuqc mv baac ninh mbuo mv duqv fiev fai yie mbuo mv duqv doqc mv taux ninh mbuo ziex dauh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Tov meih ganh tengx ninh mbuo oc, tengx naaiv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, gunv baengc tong nyei jauv fai, hmuangv doic nyei jauv fai, sin zaangc nyei jauv fai, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, ziex nyungc dongh guenx yie mbuo hnyouv, la'nyauv yie mbuo nyei maengc. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh benx yie mbuo nyei qaqv, benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv yaac benx yie mbuo nyei ndaaux kaux dorngx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoc duqv zipv njien-youh baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh yaac ceix en ceix fuqv bun yietc zungv fin-saeng dongh maaih buonc juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Tov zorqv ih muonz nyei ziangh hoc wuonx njiec bun Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv dorh jienv yie mbuo dauh dauh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv tengx jienv mangc deix zanc. Laengz zingh ndau wuov yie fin-saeng, fin-saeng caux jienv ndau wuov laaix oc laaix. Hnangv daaih ih muonz mbuo dinh nzengc mbuo naaiv liuz nor, dieh norm leiz-baaix za'gengh mangc gaax laaix, dieh norm leiz-baaix, dieh norm leiz-baaix. O, yie mv haih duqv daaih oc laaix, yie yiem ndiev jien ba'miuh laangz. Mangc gaax, mangc gaax mv baac dangh nziex mbuo haih cuotv nyei, yie heuc dieh dauh doic duqv nyei. Nor mbuo bye bye mienh muoz oc, bye bye oc. Bye bye oc, baengh orn nyei oc.